Pajar, Cici Pani, Bang Baron. Aduh ayah Ali Bewok, layang-layang, aduh sayang. Layang-layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi ceklan, tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Buat Bapak Jali Bewok, Bos Kohar, Cici Pani. Aduh, padi lulut, aduh sayang. Padi lalulut sayang, padi lamayang. Bos Kohar, Bang Baron. Jatuh di kongsi, tergambar wayang. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Cahaya Ria Mustika. Yang masih tetap dipimpin oleh Bapak Wandi dan Ibu Ria, diwakili bersama Bang Arif, ditanggung jawabi bersama Bos Danu Tenda, diasuh penuh oleh Bapak RW Sein, Bapak Mandor Repi, Bapak Anda, yang mana lenong kami telah beralamat Jalan Rawarotan Kebon Lo, RT 04 RW 03. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada warga setempat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur warga setempat. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang dipinta langsung oleh keluarga besar, meminta cerita yang berjudul Harapan di Balik Keterbatasan. Bagaimana sepak terjangnya jalannya cerita? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita yang berjudul Harapan di Balik Keterbatasan. Selamat menyaksikan. Jalu yang tersebut hutan rimba tempat tinggalnya. Mengingat si Jalu menjadi seorang jiwa penyamun, begar, rampok, perkosa, ini dia manusianya. Dia satu ingatan dua pikiran. Sebelum si Jalu dapat punya pengetahuan, uji pendapat lagu-lagu yang. Sayang disayang, roti-roti dalam ketampan. Kue bolu kue rengginang. Sayang. Tuhan bagaimana kabarnya. Iya. Si Ceglok anak sepatan, makannya nasi bukannya kata. Ceglok. Ini hari berbicara depan si Ceglok jangan suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Ceglok punya perbuatan. Nenek-nenek tak apa mau ajar aja. Nenek-nenek bunting punya perbuatan. Wah, atuh nenek-nenek yang pakai leggings ya. Emang masih doyan? Justru enak nenek-nenek. Kan udah pada kendor. Wah, apa nih? Tuh. Tuh, Ucapin, ucapin, Dari keluarga besar PKLB. Ucapin. Ucapin. Iya. Alhamdulillah, wa syukurlillah. Lah, kalau ada lagi tambahin lagi lah. Pekerjaan si Ceglok belasan tahun jadi penyamun, begal rampok bunuh manusianya. Oh. Bahan bakar. Hah? Oh. Jangan merusak tenggorokan. Merokok membunuhmu. Jangan ya. Jangan aja. Cece lolo blok. Tuh. Oke. Lelaki buaya yang sukanya mengobrol cinta. Buset, aku suruh joget lagi. Buset, pinggang gua penclok. Ya, ini terima ya. Terima kasih buat yang udah ngasih. Ah, baik. Gua. Sebelum tunggu kawan si Ceklok sampai, Kedar bumi lempar kepala nulikan pada selagu-lagu. Padi lulu si padi maya. Kode. Saya disayang, padilah cerai tangkai ladanya. Bajali. Padi lulu si padi maya. Sayang disayang, padilah cerai tangkai ladanya. Bos Baron. Sedang diturut, sedang disayang, sayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Bang Marta. Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali jali, ini lagunya. Matanya jeli, ada mau. Ah, cukup tidak kurang suatu apapun. Tunggu siapa yang sampai. Bang, keluar bang. Siapa lo? Kawan abang. Kawan dari Ceklok. Ya. Kamu. Si kuda lari. Sayang disayang, tidaklah sama. Tetangga gua. Serah kepadamu. Hei, siapa lu? Si Alincar menjadah. Tuh, juara. Juara, ayo kita mah malam minggu jadi juara. Jadi juara. Hei, Jalu. Maksud kedatangan lu gua tahu. Tapi tujuan tanggal lu yang gua tahu. Tuh. Buset. Buset. Panas jasa rokoknya. Panas. Mereknya kali Menthol. Menthol. Wah, lu norak. Kita baru tahu rokoknya. No, rokoknya LA Bool. Sebelumnya kita ucapin nih. Ucapin. Kasih rokok. Yang ngasih rokok. No, Bapak Ali udah nyiapin no. Dari Bos Jaka yang punya Amel Tenda. Dari Bos Jaka, Bapak Ali udah nyiapin no. Iya, tinggal Bapak Ali doang nih belum. Iya, Bang Barun lagi nyiapin. Bensin sama korek buat bakar lu. Yes, gue. Jalo, Iya, Bang. gua tahu maksud kedatangan lu. Tapi gua kagak tahu maksud tujuan lu. Coba bentangin terhadap gua. Jadi begini, Bang. Besok bagaimana? Saya datang ke rumah tangga abang bukannya bawa kopi, bawa rokok. malah Iya. Saya berikan. Betul maksud lu? Saya pusing, Bang, nggak punya duit. Pusing gak punya duit. Iya. PA amat lu. Jadi lu gak punya duit? Tenang, gua ada. Benar, Abang ada? Ada gua. Ada. Ada, betul Bang Syed. Iya, sialah. Aduh. Jadi gimana, Bang? Sekarang begini, Jalu. Gua kagak bisa ngebentangin terhadap lu. Karena kita masih punya pimpinan yang paling tua, Bang Bewo. Iya. Bang Beo. Ya, nyari lu jangan boleh lama. Karena gua nggak bisa nyiapin kopi sama rokok, kopinya nggak ada. Ada. Saya berangkat sekarang. Ayo jangan lama. Ayo, tunggu, Bang. Sekarang gue intilin. Ayo. Berangkat tunggu sudah. Iya. Kepiting menyapit kerang. Ikan betik, ikan betok. Pasang kuping biar terang. Biduan cantik barangnya segede batok. Ram juada. Biduan barang segede batok. Marah-marahin gua. Bewok yang tersebut hutan Majalengka tumpah darahnya. Ingatan si Bewok. Belasan tahun kerjanya bunuh, rampok. Jago Bewok. Bewok jago. Jago. Tidur di kampak, Tampaknya gepeng. tidur di bedil, Bedilnya mengok. tidur tabunan. Nggak sanggup remjana. Bisa kebakaran. Ayo. Atau pikiran gue ingatan. Belum tunggu pandai kawan. Kedor bumi lempar kepala. Aligung alidiguna sayang disayang siri di gunung jatuh di tanah. Aligung ada alidiguna. Aduh, terima kasih. Aduh, dari Pak LB. Aduh. Mobil butut keluaran bahola, mogok di jalan kenyal goyang-goyang. Maya nama mobil butut Serang, mogok di jalan jadinya goyang-goyang. Udah nggak apa-apa, permen tak apa, barokah. Gubes saya. Bar, apa kita? Antengin, menjegar dunia. Aduh, Bapak Haji duduk aja. Mari. Waduh, antri grup Pak LB. Ini Pak Haji goyang lagi. Kaca dah. Kaca. Alhamdulillah dari grup Pak LB, dari ibu-ibu juga. Supaya mana belum? Belum. Mana? Belum pemanasan. Hah? Ntar sisanya. Ribut aja bang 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 kayak gobininya. Tuh. Permen lagi aja. Udah nggak apa-apa, permen nggak sama dia. Terima kasih bang ya. Babang sehat ya, waras bang ya. Tuan lagi, tuan lagi. Ini abang kita. Joget, joget, joget. Mogok di jalan, kakinya goyang-goyang. Mobil butut keluaran bahola. Mogok di jalan, kakinya goyang-goyang. Turut, mogok di jalan. Ya dua lebai. Orang merahan tak. Jadi dia. 300 mana? Tuh 300 ikan nombong kemana kita? 300. Ah, sudah dah cukup. Tunggu anak buah bagaimana baiknya. Udah jauh begini. Jalan lama begitu. Atau mas saya jago jalannya kayak bebek entok. Kodo tegak, torek. Tuh, jangan jago tuh. Jalan jauh-jauh. Nah, gitu. Bukan begitu. Kan lu ada begitu-begitunya. Kudu tegak, torek. Lu kudu tegak. Tuh. Sampah lo, sampah. Jangan bercicik di rumah tangga gua. Oke. Hah? Siapa lo? Kawan abang si Jalur. Padi lulut si padi mayang, sayang disayang, padilah cerai tangkeladanya. Padi lulut si padi mayang, sayang disayang, padilah cerai tangkeladanya. Sedang diturut, sedang disayang, diturut sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, mata jeli apa maunya? Bagaimana ku tidak lili, sayang disayang, ini patah di dalam tulang. Ramjada, gue penyakit ampak lu gerbek lu toke. Sial. Weh, gua nggak ngadu ya. Iya, tuh pun gua tadi udah ya salaman aja, salaman. Ya. Hari ini gua yang menang banyak. Menang banyak, menang banyak. Lu dapet rokok gue yang boncos. Jadah. Bos baik. Iya yang punya tenda. No lagi nukerin. Mana kali orangnya belum nongol. Oh, no lagi nukerin. Aduh. Sendalnya gue tuker. Bang, antar bang. Wah, gua perlu berantem. Belum berantem lah. Oh, tunggu, situ lo. Bang! Siapa lu? Saya bang. Dulu gua pengen tolol. Kalau gua melosot, oke? Tiup suling bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Tiup suling bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Tidur miring rasa di samping, tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Gugur bunga karena layu, gugur bunga karena layu, gugur cinta karena cemburu. Angin barat gelombang barat, Waduh, napas gua masih kecil loh. Sebentar kecil napas gua nih. Ramjada. Ngaduk kayak udah kebo. Hari ini mah gua yang menang banyak. Kemarin tumbangnya duit. Wah, ini masih tungguin rasa Aduh. Duit 300, rokok sebungkus. Udah nggak apa-apa lah. 300 masih bungkus. Rokok 2 bungkus. Kosong toke. Hari ini mah gua yang menang banyak. Si Wani kagak main. Cek. Ada alu ya. Ayo 400 duit gue hitungin. Antangin RRJ. Masa iya pajak dikasih ini kok angin. Tuh mau udin tuh. Duit 4,5 ya nih nggak apa-apa. Oh bulat-bulat apa sih? Udah hari ini mah gua Kecapi. Udah. Waduh. Rokok 5 bungkus. Ucapin. Kita ucapin baik terima kasih dari abang-abang kita. Dari abang-abang kita. Ah. Rokok 5 bungkus. Kita jawabin dari grup LPB. Paling besok gua ke warung. Ya PKLB. PKLB. Hah? PKB. PKRB. Bang, Ah. jadi begini bang. Hei. Maksud kedatangan saya ke rumah tangga abang bersama si Jalu. Iya. Saya berdua. Kopi kapal api. Kopi apa bang? Kapal api. Kopi apa bang? Kapal api. Kaki kayak tambusan ubi amat kaki. Mana kata musuh ubi? Itu kaki. Joget. Ayo ibu-ibu, bapak-bapak, mumpung masih hidup. Ayo, silakan yang mau nyawer mumpung masih hidup. Nah. Kopi kapal api. Bang, Ah. kedatangan saya sama si Jalu. Iya. Ibarat perahu sedang terdampar di tulak patah. Oh. Saya ke sini ingin minta pendapat, Bang. Oh, lu datang ke rumah tangga gua. Betul. Masalah kekurangan. Ah. Rokok kagak punya. Betul. Duit kagak punya. Betul. Hah? Betul, Bang. Nah sekarang gini, Bagaimana, Bang? lu tuh sendiri. Ya. 18 tahun kita hidup di dalam hutan. Nah. Hujan kehujanan, angin kanginan. Angin kanginan, Bang. Kita dipimpin sama Bang Murdan. Bang Murdan. Ya. Bagaimana? Dari pentar sampai senjapon, bodoh. Kadanan kirimin duit. Betul. Permakan kita, tadi jong. Masih jong. Ambil. Terus gimana, Nah Bang? sekarang begini. Ya. Ada kita lambat daun kita ke rumah Bang Murdan. Kita jalan sekarang. Jalan masih jauh kita punya perjalanan. Ayo lu jalan. Baik Syawal anak buah saya. Bagaimana ku tidak lidi? Hai, anak-anak. Bagaimana ku tidak lidi? Lu tuh sendiri. Bosco hari Masih jauh ke rumah Bang Murdan. Lidinya 30 kilo jarak jauh kita. Pelan-pelan di kita dalam Ayo. Bapak Haji Ale Bewo buat Cici Pandi Cekelang. Aduh. Punya pantat di dalam mendung. Bangsawan anak buah saya. Rada jauh punya perjalanan. Dia pekakas tanggap takut tiga pemerintah masyarakat. Kalau bagaimana Bunda Sipa Ayah Ali Bewok, saya punya diri. Hari kita tidak bisa baca. Bagaimana saya punya diri Bos Kohar? Masih jauh. Punyalah suami Cicipati Ayo, selamat. diambil orang. Tarik kokoh. Ya tinggi-tinggi pohon kelapa. Berat. Ya tinggi-tinggi saya bilang pohon kelapa. Lurus belok kanan. Itu dia. Dia tanamlah kole, saya pagarin. Saya tunggu sampainya kapan. Kalau air mata Bos Kohar jatuh di jalan. Buat Bapak Haji Ale Bewok, Bos Kohar cekelan Ayani. Hati-hati kita. Kalau Nah, kita saya bosan datang. tarik memang Berat. Kita sampai. putus talinya. Saya tarik Pamando Redi putus talinya. Saya lah cari yang baik hati budinya. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Mana dijemput ini sampai puyeng Ayah Ali Bewok. Lah tadi saya digonceng sama motor. Barang turun ini saya kena demam Bapak Haji. Nah, tadi mas saya naik motor pakai baju mengkilap. Ilahillah, hidup belangsak amat ya. Rumah bala begini, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad. Oh ya udah. 7 keliling saya angot nih Bos Kohar. Mana badan ngegeter. Inilah gua sih. Nasib gua malang amat ini ya. Tadi habis nyanyi di The Ogren mah sehat sampai ke sini puyeng. Belum dibagi Bang Sein. Nah. Saya ngeburu ke sini. Mending aja kalau ke sini keburu mah alhamdulillah 2 mangkok. Lah ilah, ini anak kemana? Punya laki udah mati, diuruk sama tanah. Itu masa apa Bang Limun tukang ngurut kebun buaya. Makanya orang cogrek kalau awalnya ke Plinder ke rumah Bang Limun aja sono. Ah, gua dingin amat ini ya. Beli bodrek udah 2 truk nggak baik-baik. Ah, ilah, Allah. Punya laki udah nggak ada. Laki saya namanya Bang Burham. Punya adek ipar kaya. Punya abang ipar kaya. Saya ini punya anak si Usup matanya koslet lah. Punya anak yang bontot namanya si Alna. Males bener males makan tinggal makan. Pakaian pengen bersih, gua sih bingung amat sama si Alna. Emaknya lagi meriang orang mau gua dipasakin air kek. Daripada saya ngoceh di luar sendiri nggak ada artinya, saya menggeroin anak saya. Alna, ini gua sih. Apa mak? Lu sih dari mana Alna? Di tadi sama mama disuruh nyuci piring di dalam. Orang menokno cariin, cariin bebadotan kayak gue tempeli. Mak, emang sekarang masih ada daun begituan mak? Ada nih di kebun orang Cina. Kan sekarang udah digusur mak, sawahnya, kebunnya udah nggak ada. Digusur orang cogrek sama belon. Emang mak nggak punya duit buat beli botrek? Boro-boro nong, tadi gue pengen kayak orang-orang kalau sakit dibawa ke Mitra Uwasada. Mak, jangan mau mak disuntik, mak diinfus sakit. Nggak apa-apa, gue mah kalau baik malah. Ya udah mak, saya kemarin mak. Kenapa nong? Diinfus. Lu habis 9 botol ya. Kurang cairan, atau emak nggak ngasih vitamin, bagaimana mau nggak kurang cairan? Tadinya lu gue mau kasih koban babi. Atau makanan ngirit, bagaimana mau gemuk mak? Alna. Iya. Mama kalau dipikir-pikir penyakit mak kenapa jelek ya nong ya? Emang yang apa yang dirasain mak? Nong penyakit mak kalau siang panas, kalau malam mah dingin. Atau emang mak kalau siang mah panas. Kepala mak keras, perut empuk. Atau bingung emang kepala mak keras. Bumi sama langit jauh. Atau emang jauh mak? Di kalau deket mak atau orang gila. Alna. Iya mak kenapa? Mak kali dikit-dikit kalau ngedenger hiburan mak, baik kali nyetel MPCD aja. Mak pengen hiburan? No ada yang punya grup BKLB LB. Di ngomong nggak Ica, PKLB. Iya ya lupa ya. Iya, emang ada siapa? Bos Kohar. Bos Kohar. Sama Ayah Ali Bewok ada. Ada. Bang Baron. Bang Baron kemarin gua nggak datengin. Biarin mak. Iya. Nong nyanyi yo nong nyanyi. Nyanyi apa mak? Lah nyanyi deritaku ayah nong. Di, kagak ada senangnya amat derita melulu. Biarin abang lu matanya kosle. Ya udah mak kalau pengen hiburan mama ayo. Coba nong lu nyanyi. Kita yang nyanyi. Iya nong berdua ayah. Berduain. Ya udah mak, kita nyanyi Maya. Ayo nong. Iya hiburan dikit mama ya. Iya kali gua baik kalau ngedengar PCD ya, main. Dihibur aja dulu mak. Iya nong. Bapak Mando Redi, Bunda Sipa, Ma jalan-jalan dong ya. Ada bos toge nama. Iya nong. Udah mau kemana? Diem aja, gua mau belajar jalan. Lagi sakit kagak mau diem jasa. Gua mau belajar nyanyi. Udah mak sesuka emak aja malah. Iya kecoba kali gua baik. Terima kasih. Untung ada yang bagi duit dong ya. Terima kasih Bos Kohar, Bang Baron. Bang Baron. Sakit dong. Baru kini saya alami apa yang telah terjadi bagiku ujian Abang Baron, musibah takdir ilahi utabakan Bunda Sipa. dalam hati. Terima kasih. Musibah telah terjadi. Bapak Haji Ali Bewok, Bang Baron, aduh Nong, alhamdulillah udah ada yang ngasih duit. Kita doain ya yang ngasih duit supaya Terima kasih buat panjang Bapak. umur. Mana dia? Koko, makasih. Bang Anen. Baru kini saya alami apa yang telah terjadi Bunda Leni. Bagiku ujian diri, musibah takdir ilahi. Bunda Leni, Bos Edi, kutabakan Bos Edi, hanya dalam mimpi Bos Edi, musibah Bos Edi lagi. Bos Edi, Masih di bonus ya. Bos Edi, Bunda Sipa. Mas Kohar, Bang Baron. La ilaha illallah. Bos Edi, masih buat Bos Edi, Bunda Leni. Baru kini Terima kasih Bos Edi. sadari Bang Surya apa yang telah terjadi bagiku ujian diri, musibah takdir ilahi utabakan dalam hati, musibah telah terjadi. Mak, Apa Nong? Alhamdulillah Mak. Mending aja Mak nyanyi Mak kebeli obat Mak. Iya, Nong. Berobat Mak ya. Kalau Mau mau pikir berobat Mak. Alna, Iya kenapa? Mak? kalau mau pikir-pikir ma malu kalau mau beli obat dikasih orang. Ya terus gimana? Alna nggak enak jadi orang susah Nong. Sabar. Memang udah jalan kehidupan kita seperti ini Mak. Ma selalu mengeluh mikirin bapak lu yang udah gak ada Nong. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi tergambar wayang. Jiwa mati digambar wayang. Peluk lautan hidup. Anak, mainan di rumah sakit Mitra Husada. Jangan lagi katanya siapa peduli kalau orang tua lu gak ada yang masa gak kasihan sama anak. Lu lagi anak gua yang bontot anak, yang disayang. Udah punya orang tua yang lelaki udah gak ada yang mandang. Aduh, saya dia. Begini rasa-rasanya, rasa dipeluk di tempat tidur. Anak, bagaimana orang tua tidak menjatuhkan air mata terhadap anaknya? Mas selalu sedih memikirkan anak yang dua ini. Andai kata orang tua yang perempuan tidak ada umur, lu siapa yang ngawal lu, siapa yang ngurusin lu, anak? Emak gak usah seperti itu ngomongnya, Mak. Iya dong. Emak harus kuat. Emak harus sehat. Anak. Iya, Mak, kenapa? Sekarang mak kangen sama abang lu si Usup keluarin no. Abang lu matanya nggak awas. Kalau bukan lu yang nungtun-nungtun siapa lagi, tahu sendiri kan mak nggak enak badan. Coba abang lu dituntun, gue pengen kompromi sama anak lelaki. Bentar, Mak ya. Ya. Sedih saya. Punya anak matanya koslet. Ilah lo Bang Sein. Hidup begini amat ya. Bang, pelan-pelan jalan ya, Bang. Mak, gimana nggak mau sedih, Mak? Iya no. Abang matanya nggak bisa melihat. Udah tuntun-tuntun ayah. Pelan-pelan Bang jalan ya, Bang. Udah kesini dulu, Bang. Ada emak di sini, Mak. Sini tong. Sup. Emak di sini toh. Emak tuh, Bang, manggil. Jangan salah, Mak. Salah itu salah. Lu nyabak yang lain. Tuh, jangan. Ntar kue apem gua dicabak. Ini abang pegang pokalnya, Bang. Ma yang mana? Ini gua di tangan kiri lu, tong. Baunya di mari. Ini gua, kepala gua diiket. Ini adik, Bang. Ma. Apa, tong? Usup gelap amat ya mata Usup. Atau pengen terang mah matanya melek, mata lu merem. Usup sebenarnya malu, Ma. Tong. Anak di usia Usup lagi sedang-sedangnya gencer-gencernya main, Ma. Iya emang no. Bukan Usup nggak pengen kerja, Ma. Udah Usup jangan. Usup nggak pernah ngelihat muka Ma dari kecil. Usup jangan mengatakan begitu kepada Bapak Usup juga Usup kagak kenal. Orang tua yang mana tega melihat anak putranya mata tidak melihat. Usup, penderitaan Usup sudah malumin Sup. Kalau ada kata Usup awas ataupun normal matanya, emak tidak belangsak begini toh. Seandainya orang tua kita masih ada yang laki, Mak, mungkin mata Usup udah baik dari kecil, Mak. Usup pengen ngeliat dunia, Usup pengen ngeliat keindahan, Mak. Usup, kamu jangan mengatakan seperti itu. Ma juga tidak tega melihat putranya matanya tidak melihat. Ini mah gak ada. Sayang bunga mawar dari kayangan usuk. Jangan kepikiran orang tua lu disuruh mencari, jangan toh. Ma juga nauin usuk, matanya tidak melihat. Ma sayang kepada kamu toh. Walaupun Usup tidak melihat, walaupun Usup tanpa dasa, Usup anak mata. Usup, jangan ngomong seperti itu ya toh. Nana kicil jadi pikiran. Nyentuh hati saya jadi pikiran. Udah nonggilnya naik. Ada yang nyawer nong, pungutin nong. Iya. Nih, sekarang begini Usup. Iya, Mak. Ma baru ingat. Kenapa? Makan punya abang ipar. Mak punya abang ipar. Iya, namanya Bang Murdan. Oh, berarti abangnya almarhum Baba. Iya, terus punya adek ipar. Adek, oh ada lagi adeknya. Iya. Siapa namanya, Mak? Namanya siapa tadi gua lupa ya. Oh, Karta. Ya malum alna orang sakit mah kalau ama ipar mah nggak inget, kalau ama duit mah inget. Inget no. Jadi Baba punya abang namanya Cang Murdan. Iya. Punya ade namanya Cang Cing Sarta. Iya, yang paling kaya tong. Yang paling kaya, Mak. Iya paling. Tapi kenapa nggak pernah datang ke rumah kita, Mak ya? Tahu amat itu kenapa nggak ingat sama saudaranya ataupun sama empok ipar ataupun sama ponakannya. Orang mah kadang-kadang irang baras seminggu sekali atau setahun sekali gua dijenguk di pegunungan. Ada ipar jangan mentang-mentang kaya, jangan mentang-mentang dia punya mobil, jangan mentang-mentang dia hidup mewah, serba ada. Dia lupa sama empok ipar dia. Sup. Iya, Mak. Sekarang begini, Tong. Kenapa? Kalau sayang sama emak. Iya. Ya begini, gue sih bukan nyuruh, bukan merentah. Ini udah kewajiban lu sama si Alna walaupun mata Ya lu sebab lihat. Saya anak laki satu-satunya dari almarhum Baba Salim. Bener, Tong. Biarin dikata mata kurang awas juga nih anak laki yang bakalan jadi tanggung jawab buat keluarganya. Iya. Palang dadanya lu sekarang gantinya Usup. Iya, Mak. Ini sekarang begini, Mama mau pesan omongan sama lu berdua ya, sama adik. Iya. Awalnya lu datang beri salam ataupun assalamualaikum. Iya. Antar encing lu kan jawab. Ntar ditanyakan sama encing lu, udah lu singkat aja. Cing, saya kesini suruh minjem duit sama emak sebesar 5 juta. Oh. Buat berobat Usup sama emak. Ya, Tapi Usup nggak tahu alamat rumahnya. Apa Usup ke rumah Cang Murdan dulu? Iya, sekarang begini aja, andai kata si Alma nggak tahu sama lu nggak tahu juga. Iya. Lu ke sono aja ke rumah Cing Murdan, lu minta diunjukin alamatnya di mana ya nong ya, Oh, toh. ke rumah Cang Murdan. Iya. Usup berdua sama adek Usup. Iya berdua. Tuntun nong ya. Iya. Abang jalan sutar sutur. Iya, ono ya Iya. tong ya. Pergi Alna. Mak tunggu di rumah. Kalau emang kata minjem duit Usup hasil buat emak berobat, buat Usup berobat, Mak ya. Cepet pulang ya Alna ya, abang lu bye-bye ntar nyasar ya Al. Emak di mana ini? Ini gua di sini. Di kiri tong. Tangan mak, mak, usup Iya, Tong. berangkat Maya. Bye bye tong. Doain ya. usup supaya Iya, selamat berdoa, di ya. mana-mana. Iya Alna, abang lu jangan ditinggal. Ayo nang yuk. Bye bye Alna, abang lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita jalan pelan-pelan nong. Iya, bye bye ya tong ya nong. Kalau andai kata lu pengen es mah lu minum aja ya nong, 1000 ya. Lah, bang saya ngelihat anak saya nggak tega. Dia sebelum sampai ke adek ipar saya, dia menuju ke rumah abang ipar saya, dia menanyain alamatnya atau di mana tinggalnya Bang Sein ya. Bang Sein, saya mau ke dalam dulu ya. Saya mau makan pramek, awak saya meriah. La ilaha illallah. Aduh sayang, jalan-jalan ke pintu besi, jalan-jalan ke pintu besi, beli ketupat sayurnya basi. Bang Bewok, ini aduh, layang-layang Bunda Sipah, aduh sayang. Bang Ondrong, layang-layang ke pintu besi. Pelan-pelan nong. Bunda Sipah. Abang kagak. Hati. Iya dah. Gara-gara tukang gua buang nih. Kamera. Apa lu melototin gua? Hah? Gua jago. Kabluk. Kabluk. Jago. Jago gua Jawa. Jago. Unggal sabung-sabung yang mana lon pernah gua dateng. Oh, judi ayam. Tukang adu ayam gua. Tukang adu ayam. Iya, gua sabung mana yang belum pernah gua dateng. Sabung mana? Iya. Belasan tahun pernah mimpin punya anak buah. Cuman sekarang udah berkeluarga. Kembali ke masyarakat. Main? Wah. Ini ngomong-ngomong main di Rawarotan, keluarga gue banyak. Saudara, gue malu-malu sedikit sebenarnya mah. Sebut-sebut. Di segala ada keluarga besar PKLB Babali. Cek lan pada hadir kawan gue. Ada. Ada. Gua sih orang tukang jalan unggal ploksok. Unggal kampung nih. Oh, tukang jalan. Tukang jalan gua jawara. Iya ada. Murdan yang tersebut meruyak tempat tinggal. Orang mana? Meruyak kita. Meruyak ilir kali mah. Iya, ilir. Baik ini hari. Sebelum panggil dalam isi rumah tangganya. Kedar bumi lempar ke pelan uji pendapat bagaimana musti. Rasa sih cukup nggak kurang pendapat. Jago kita. Mau apa itu? Ada itu. Dari PKLP saudara kita di sini. Koko Kohar. Apa itu? Dikasih lepot. Pekakas bakal besok. Koko Kohar itu. Coba. Terima kasih buat keluarga besar PKLB. Pas sekelewatan ngeliat mandor keduk tadi. Kemana kali? Awan dari dulu itu. Baik, saya panggil saya punya istri. Halo? Iya, Bapak lu. Apa Bapak lu? Manggil-manggil. Orang lagi masak dipanggil-panggil. Dari mana aja? Lagi masak di dalam. Ayam gua udah dempanin ayam. Si kuncir udah dempanin. Kok neng yang maranin? Yang maranin. Namanya bini jawara, lu kudu nurut, kudu tahu. Neng kudu nurut bagaimana? Disuruh nonggeng-nonggeng, suruh celentang-celentang. Namanya gua seorang jawara, unggal ploksok. Orang pada tahu ini. Ini model kayak begini gak boleh perebut ini, Sein. Oh, gua. Sama orang. Boleh perebut ini bini kayak gini. Perebut sama siapa? Sama Jawa. Iya. Perebut sama orang. Sama menjawab. Punya laki kayak begini. Tadinya gemuk, sekarang tinggal tulang doang. Ngadu ayam melulu. Udah tahu gua, Pak. Udah anaknya sama kayak bapaknya. Nyewotin. Ini kemana ini anak ini? Anak tidur melulu di dalam no. Agak ngelepat patang hidungnya. Coba panggil. Terbalik. Coba panggil lah. Nang. Tuh, kan? Tuh. Hai. Bangun tidur aja salaman, coba itu Surya. Mak. Apa? Wah, ini sih berhubung gua sering keluar rupanya bejabu. Ini anak pelodok amat ini. Lu mah kok pakai dempanin kopan babi kali. Kenapa kok? Anak janda. Bodoh ambrok sama siapa kok? Ini mobil tanah. Mau enang diambrok sama mobil tanah. Nggak mau kok. Masih gadis kok. Saya mau ambrokin sama anak bling-bling kagak mau nanti ada. Udah jangan ambrok-ambrokin anak. Bukan begitu, saya mau ambrokin sama anak bling-bling kagak mau. Susah diatur ini. Iya ada. Coba. Lu gede kan boleh gua. Ini anak. Wah. Anak dari tadi ini tidur mulu kerjaannya. Emang begitu susah diatur. Tuh, kan? Minta duit. Lagi aja nih anak. Tadi dari kode ada itu. Kemana kali? Berapa? Kemana kali ini? Hei, udah gua beliin kopan nong. Udah bapak beliin kopan tadi nong. Buat si kuncir. Belum makan. Itu malu ada 30 mah. Kasih apa? Abang. Ya. Ini ngomong-ngomong, Neng mau beli kopi nggak ada duitnya. Iya, gua asal tanggal muda ya, gua pada ngentek. Atau iya bini dikasih duit. Lu nyedot kopi dah, gua pengen ngopi nih. Atau ngopi belum ada duitnya, bagaimana belinya? Gua ngambil aja dulu di bawah lemari gempor, pun kemarin gua selipin sama gua Jigo. Jadi Jigo cukup kemana? Beli ayam aja satu ekor 50.000. Kopi mah butek biar Jigo gak, lu mau ngelah kemana juga menang. Laki lu jawara. Iya mentang-mentang juara, ngutang lagi. Bayarnya kapan? Sebut aja si Murdan yang mana gak udah nggak geletak nama gua, lu tahu? Kentut. Yeah. Pakai kata kasih. Nih laki saya pengen ngopi. Udah ngopi dah. Gua asal tanggal muda gua pada ngentek. Apa bang ngopi emang? Ya udah. Ya masih buat grup PKLB Bapak Haji Ali. Waktu terang bulan. Terima kasih Mama. Ya habis dah tuh. Tanjung tepi laut. Bapak lu. Bapak. Mana di bapak lu? Bapak lu? Di. Kemana disuruh Ini kita udah punya duit ya Maya? Buat beli sempak yang menyala Mak. Ih, kesempak-sempak. Bapak lu. Nih, buat bayar utang ada nih ntar nih. Bapak, nong buat beli ciki yang ada hadiahnya Pak. Duit lu, Bang. Lah, umpetin Neng. Iya, Ntar dia Pak. mau buat ngadu ayam. Iya. Coba tuh gua 70 mah itu. Apaan? 70 aja gua mah. 70, 70. Neng mah dikasihnya jigo. Neng dikasih jigo dia pengen 70. Gua mau ngeloyok ini. Ngeloyok, ngeloyok. Udah ngeloyok, mau ngeloyok sana. Ayo si Jalu udah tinggal ini. Ya udah sana. Gua ngempanin ayam dulu deh ya. Ayo dah. Biarin tuh ngadu ayam melulu. Pegel. Ayo malah kita ke dalam Mak. Pegel kok. Ayo kalau mau istirahat dulu ya kok ya. Makasih ya kok. Bang, pelan-pelan. Ayo langkah. Iya, langkah, langkah. Iya. Abang, ini roman-romannya kayaknya udah nyampe, Bang. Di rumah Camurdan. Udah nyampe. Emang di mana ini? Emang punya mobil? Coba nong, assalamualaikum gitu. Ini Bang, kita minggir dulu, Bang. Pelan-pelan, Bang. Orang buta sih lihat aja. Assalamualaikum. Udah dapat duit sih masih loyo. Assalamualaikum. Dih, orang kaya bude. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh Bang, ada Bang suaranya. Ada suara bininya kayaknya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dih, lagi nanggung kali. Siapa ya? Tuh bininya. Cang. Cang. Lu Neng. Encang Kenapa, ini, Neng? encang yang mana? Coba, coba. Tuntun abang. Ini abang lu masih buta aja. Cang. Iya toh. Usup sampai, Cang. Ya Allah, usup. Ya toh, Neng. Cang Murdan ada di rumah. Ada di dalam, Tong. Emang ada apa, Tong? Ada di dalam. Ada. Usup ada perlu, Cang. Oh, Usup ada perlu. Iya. Lencang panggil dulu bentar ya. Iya. Bang. Duduk di mari nong ya. Bang. Ada ponakannya tuh datang. Kaki abang neliktik. Oh, bolong. Iya. Tuh, ponakan datang. Ponakan. Mana jalan? Cang, yang mana ini? Kelebat hitam doang, mana dia? Idi. Idi. Salim, Cang, salim. Iya. Bangun. Iya. Atau disediain bangku sih tidurnya di bawah. Sini, sini. Duduk, nong. Itu udah. Am bapak lu mau duduk juga. Ini udahnya berdiri. Kelejer, kelejer. Mana Cang Murdan, nong? Kedengeran suaranya doang. Ada. Sup. Iya, Cang. Ini lu sampainya di rumah tangga Encang dari mana? Saya mah dari rumah, Cang. Dari rumah? Iya. Atau jauh? Ya, namanya jalan kaki udah berhari-hari. Ya Allah, Usup jalan kaki dari rumah ke sini. Iya, coba. Cang. Ya Allah, Bang. Ambil air. Dulu, dulu. Ponakan gua ini. Air, ambil air. Aus. Es kelapa ada. Oh, udah nutup. Teh Solo yang masih buka di mana, Nong? Kuburan dulu. Iya. Ini kampung apa ini, Cang? Mana? Dulu nih, Bang nih. Aduh, duh. Aduh. Asik, asik, asik. Nih. Es. Ini jauh, Neng. Warungnya di sini mah. Suaranya kayak tikus, siapa itu suara kayak tikus? Tikus lagi. Nyelongcong. Iya. Udah nih minum nih. Mana? Yang mana? Di kasihan dah. Waduh. Aus dong. Aus. Aus jauh. Udah makan belum? Udah makan belum? Makan ya sore doang tadi. Oh, no, encang masak ayam dikuningin doyan. Ayam dipindang. Dikuningin. Oh, ayam dipakein kunyit. Dikuningin. Habis diapain? Dicet. Ai, beracun saya. Tuh, apa tuh? Apa itu? Coba. Waduh, ayam gua. Lu lompanin ayam gua, lompanin dulu ntar noh. Terlepas Ribet nih peliharaannya nih. Kurungannya bolong kali itu. Karena bolong-bolong. Coba kurungan dulu. Mana, Cang? Ya, Sup. Nih, encang di mari. Mana? Nih. Suaranya di sini. Hei, gua kalau ngeliat ponakan begini rasanya kagak mentega. Iya. Hati tingker resek rasanya. Cang. Iya, Sup. Encang sehat. Sehat, Sup. Usup Cang. memang dari kecil nggak pernah ngelihat mukanya. Iya, emang. Ketengat suaranya doang. Oh, kumisnya tebel, nong. Iya. Usup disuruh kemari tadi dituntun sama ade Usup Alna. Iya. Sebenarnya Usup pengen minjem duit sama Encang ada. Mana kemarin mas keleh aja lagi ngadu ayam. Ponakan nyampe sepagi ini saya ini nih. Kasih, keponakan makasih. Kasih. Kasih. Biar bagaimana aku belain sama keponakan. Iya, keponakan kasih. Sup. Iya. Rasa pikiran Encang datangnya lu dari kampung nyampenya ke rumah Encang begitu jauh jalan kaki. Iya. Rasanya nggak mungkin lu dari rumah sampainya rumah Encang mau minjem uang. Jadi emak ceritanya begini. Ah, kebuka ini anak. Ada maksud apa? Usup Iya, terus, mah namanya Usup mah kagak pernah ngelihat muka emak dari kecil. Iya. Usup mah cuma ngedenger dari omongannya. Usup suruh datang noh ke Encang lu Cang Murdan yang di Meruya. Iya. Katanya saudara baba lu yang paling tua namanya si Murdan. Kalau ke lu mah namanya manggilnya Encang. Benar. Katanya adeknya almarhum Baba Salim masih punya adek namanya Cing Sarta. Bener itu Cing? Bener Sup. Katanya si orang yang paling kaya. Bicara kekayaan sebenarnya bapak lu juga bukan orang susah tadinya Sup. Oh, bukan orang susah. Bukan orang susah. Mungkin belum waktunya Encang cerita kepada keponakan. Berhubung yang muda emang rada serakah sedikit, makanya Encang Murdan rada ngejauhin. Iya. Encang melipir ke Maruya. Ini kira-kira Encang tahu alamat rumah Cing Sarta? Tahu. Tahu. Iya. Apa Encing bisa nganterin Usup ke sono? Rasanya gua kagak bisa ini nganter keponakan. Ya kalau Encang repot mah kagak usah anterin Usup. Ini begini Sup. Iya. Apa Encang boleh tahu niat Usup datang ke rumah Cing Sarta? Mama ngasih taunya cuma begitu doang. Iya. Datang ke rumah Cang Murdan minta alamat Cing Sarta. Oh iya. Tahu kira-kira Encang? Tahu. Jadi begini Sob, nanti Encang kasih alamat rumah Cing Sarta. Nong, kalau dikasih alamat Nong bisa ngebacanya? Bisa, ya kan berdua sama ade lu. Berdua. Iya. Ade lu ntar yang nunjukin jalan, bukannya Encang tega sama keponakan. Iya, Cang. Sebab Encang di rumah tangga juga lagi sibuk, lagi ada kesibukan nih Sob nih. Iya. Ya, bukannya Encang nggak bisa mengantar. Sekiranya bisa dikasih tahu alamatnya, Cang. Bisa. Kalau Encang ya, ngomong takutnya lu lupa, Sob. Bener. Lebih baik Encang catet lu ikutin jalannya ya. Bentar ya, Encang ngambil buku dulu bentar ya. Encang catet alamatnya ya. Nong, mana? Abang jangan ditinggal sendirian, Nong. Abang kesepian, jauh. Sup? Iya, Cang. Encang catet alamatnya. Ya. Iya. Sebab ini rada jauh nih. Lu ingetin ya, Alna. Ya, Iya, Nong. ingetin ya. Lu kudu kesian kan abang lu tuh sendiri kan. Catet ya, jangan kegedean ya. Siap. Lu apalin nih, lu ingetin ya. Desa Cilandak. Iya. Kecamatan Cibecek. Desa Bebelokan. Tuh nih, RT 23 RW 09. RT 23 RW 29. 29. Iya. Tadi mah 25 ya cing elang. Enak hidup juga. Iya. Nih lu pegang alamat ini Alna. Nong, iya. ambil, Nong. Pegang Nong. Iya. Pegang. Sedang segitu mah masih ilok nggak kebaca lu. Kebaca Nong itu tulisannya. Iya. Bukan nyancang tega ya Alna. Iya. Sebab encang juga banyak kesibukan. Kapan waktu lu berangkat? Apa lu nggak mau makan dulu? Buru-buru Cang, hari ini juga Usup mau berangkat sama Alna pelan-pelan. Ini Encang yang perempuan ada. Ada. Halo? Iya, Bapak lu. Coba. Kenapa? Ini begini. Iya. Si Usup mau berangkat ke rumah encingnya. Oh, mau ke rumah encingnya. Iya, Cing Sarta. Iya. Ya, mau berangkat berdua sama adanya Sarta. Gua rasanya malu hati amat ya. Emang kenapa? Lu tahu gue jagoan Jawa. Terus? Kalau nggak ngongkosin ponakan. Atuh kasih. Lu ada 70 mah dulu. Nyelang. Terus tadi 70, 70. 25 ada 25. Udah bilang aja nggak punya duit. Astaga. Cang. Kumis mablang sama bini marah-marah. Emang entong mau jalan lagi? Iya. Jangan entong jalan-jalan ya. Emang Nih, kenapa? Nih naik bis aja ya. Naik bis. Ada udah. Yang kemarin gua kasih kemarin. Nih, Alna ya. Nong, iya. Pegang. Cang. Iya, Usup. Usup jalan pelan-pelan ya, Nong. Nggak usah jalan, Tong. Udah dikasih duit. Jadi ke ini terminal. Iya, terminal ya. Hati-hati, Tong ya. Iya, yuk. Iya udah. Mana di Encang mana? Nih, di sini. Nih, Cang lu nih. Ai. Nih. Awas jangan salah nyabak. Ai. Cang mana? Encang laki mana? Nih, Cang lu di mari. Nih. Iya, Neng. Cang, Ya, Usup berangkat jagain Cang ya. abang lu ya. Jagain abang lu tuh, abang lu. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Nong mana? Nong ini kemana? Tunggu nong, tunggu nong. Ai. Iya. Iya, tuntun hati-hati, Neng. Jaga abangnya. Nih, Bang. Neng nggak tega ngeliatnya. Apalagi gua rasanya kagak mentega aja. Tadi Neng kasih 200 doang. Cukup nggak 200? Udah dikepelin udah. Udah kasih 200. Ini begini malu. Iya, Bapak lu. Gua kagak tahu datangnya si Usup ke rumah tangga. Iya. Dikarenakan emang dia disuruh dan diperintah rumahnya. Oh, disuruh emaknya suruh ke kita sini. Cuman minta alamat buat datang ke rumah si Sarta. Oh, ke rumah Bang Sarta. Lu kan tahu bapaknya emang udah warahum. Almarhum, warahum, warahum. Nggak bisa nyebut almarhum. Pegel. Udah sekarang begini aja. Iya. Kita tunggu bagaimana pengabarannya si Usup. Ya udah. Nggak mungkin dia rumah kita dilewatin, pasti dia balik lagi kalau ada. Ya udah, ayo kita masuk lah. Mau makan nih perut lapar. Coba. Baik, saya tunggu. Apa lu? Latin gua lu. Batalan dari kaki. Puguk gua manjak tengah malam. Ketawa lu ngeliatin gua. Cuik. Lah, ongkeng yang tersebut Serang Banten tempat tinggal. 18 tahun menjadi seorang keamanan di rumahnya Sedagar Suparta. Menjadi seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya nerima gaji tiap bulan 700. Beratnya apabila nerima tamu yang kayak gini, tanggung jawab. Ah baik, sebelum saya tengok saya punya majikan. Waduh. Waduh, banyak kawan kita bang di mari. Iya, terima kasih tuh buat Bang Dela nih yang dari Blingbing. Tuh, banyak kawan kita bang di mari. Terima kasih tuh buat Bang Sofian yang punya PKLB. Iya, ada Baba Ali juga orang tua kita. Ah baik, sebelum saya tengok saya punya pekerjaan. Kira badan bagaimana pendapat mesti? Pukul gambang suara piano. Sayang disayang, nyambut rumput tanah-tanahnya. Pukul gambang suara piano. Sayang disayang, nyambut rumput tanah-tanahnya. Badan saya bingung sama si Ano. Badan bingung sama si Ano. Saya mau sebut lupa namanya. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Yang matanya jeli apa maunya. Ah baik, cukup rasanya kagak ada yang kurang. Baik nih hari, tengok saya punya pekerjaan. Gembira riang tak terkira mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba datang dari India membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Andut lana neng beseh. Aduh, malu. Aduh. Aduh, mohon maaf ya. Aduh, ayam neng kelihatan. Aduh, duduk santai. Bang Sein, ayo ngapain? Aduh, ya Allah, tunggir neng patah. Aduh, aduh. Mana tunggir lancip amat. Udah bang, udah. Udah bang, gua udah otek ini. Aduh, aduh. Oh, otek gua matiin sih lu. Gua perkosa mati aki-aki ini. Nyotin, nih bang goyangin bang relasi saya. Ditolong lato-lato gue nih. Amen nang nang neng neng nong nang neng neng. Mau dong? Iya. Ayo, ayo, ayo. Kayak topeng monyet. Rokok udah basem kali. Bibirku panas amat sih. Lu Herman. Herman nggak ada. Gua ke sono nah. Jangan ke pasar Bengkok. Emang gua mau ngejeblay. Tolol. Yang Bengkok mah dia. Yang Bengkok mah sein ya. Aduh. Lah, kok gua dikasih lepet? Penglaris. Saudara saya pada dateng bang, goyangin. Lu mau nyawer apa nonton orang gila lu? Gua sampai melotot-melotot joget nggak ada yang ngeluarin duit. Emang gua petasan ganti tahun. Gua tendangin mati lu. Lu suka gak? Suka apa? Paul. Ih nggak mau, dia mah bibirnya begitu bang. Oh iya saudara saya, terima kasih ya. Iya buat besok mancing. Ada lagi. Aduh bang, dengkul saya nelitik bang. Mau? Bodoh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Dulu. Ajak ke Alfa dulu. Gue joget mau matian kasih 2.000. Iya. Teruntuk abang kita. Coba. Terima kasih bunga-bunga surganya. Kumpulin dulu buat bayar yayasan. 200 ya. Nih. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Anak PKLB. PKLB bersatu. Hoba. Ha. Hoba. Terima kasih abang. Iya Bang Jaya. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, cerita sama menggoda janda lincah. Jangan-jangan dulu. Terima kasih poknya. Dulu. Iya. Biar duduk dengan tenang. Bunda Anita. Senyum. Bunda. Senyum dari jauh. Karena dia senyum tandanya hatinya mau. Dulu bang, dulu. Aduh. Pedang kesembanggaan amat sih. Yang ono rasa balsam ini cabe. Ya Allah. Udah tekek saya nih rame-ramein nih. Lagi bang. Terus. Naik Bunda, naik. Naik. Hah? Di bawah aja. Bos Gohar. Untuk Bapak Ali Bewok. PKLB bersatu. Coba. Hah. Hah. Lepet lagi, terima kasih. Hah. Luntur. Cek atong. Senyum dari Biar berasa. Dia senyum tandanya hatinya mau. Iya, joget tuh apa katanya. PKLB bersatu. Melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca bila mata. Aduh, aduh. Jahat utang gua putus. Pentil gua kemana pentil ini? Pentil kemana jatuhnya? Hah? Jagain takut dibawa anjing. Ayo lagi. Bos Gohar mana? Coba. Masih ada. Udah. Bos, gua mau rago duit. Pusing lelang HP. Ah. Aduh. Aduh. Udah. Bang Sein. Ayo mau apa gua gigit lu. Nggak boleh ngeliat duit, matanya hijau lu. Ya. Aduh iya abang kita. Hah? Joget. Aduh udah lemes bang dengkul. Iya. Terima kasih. Itu ya. Lagi ngerogoh ya. Bang goyangin. Aduh. Nggak usah kering ngelinya. Terima kasih Bapak. Abang terima kasih atas kardusnya. Aduh. Nyari duit sampai segininya ya. Op bang, op. Saya lu ke duit, ih, ku cakar lu. Iya, aki-aki nggak boleh ngeliat duit, Pok. Pak Ul bawa ke dalam, Ul. Bawa ke dalam kasih emak gua, Ul. Kapiran. Hah. Ya. Hah? Wah, orang diformalin. Ah, cek ateng masih ada. Wah, hijau bang, hijau duitnya hijau. Panjer? Panjer. Joget. Sampai pingsan. Ya Allah. Kenapa lu Dedi ketawa ya Dedi? Nah. Kopi kapal api dikasih sama kecapi. Ya, wah ngerokok duit. Yang mana? Kopi. Kopi gue dibayarin 1.000. Aduh. Pulangin gak lo? Lewat mana lo? Nggak takut-takutnya baca induk lu. Aduh. Udah bang ya. Udah ya Pak Ul, lu mau Ul tuh. Kopi Ul. Pak Ul. Ci anak abang banci takut. Jangankan lu Ul, gua lihat gua serem. Tadi gua lewat sono tukang lepet baca ayat kursi Ul. Jangankan tukang lepet baca ayat kursi, anak saya di rumah saya gendong sumeng po. Aduh. Iya, hah? Dan dari jam 7 dipanggil abang. Oh, gocapan. Gocapan lagi. Ijo lagi. Emang kampung sini lagi panen ini kecapi. Jangan pol tersawan. Baca ayat kursi, Neng. Baca ayat kursi. Nggak apa-apa ya, udah jinek ini mah, buntutnya udah ditebang sama golok. Nggak jadi. Abang aja tuh abang. Kali abang malah langsung pingsan di situ. Ya. Bang Anen mana Bang Anen? Bang Anen? Mah? Ah, merah. Mbak merah, Mbak. Arepan nih, kebeli nih. Kebeli merah mah. Merah. Hijau. Merah. Biru. Merah biru. Gua mah gua remes. Gua kira gocapan. Nggak tahu mau masya Allah gorengan cici kita dipecek-pecek. Aduh. Perih saya. Nggak apa-apa ya, terima kasih bang ya. Kopi lagi, kopi. Ul, gua timpa mati ul. Nengok ngambil ngemau lu. Mana dia? Yang mana mau dikasih nih? Kagak, udah baca ke kursi. Kena juga lagi. Wah, anak kecil lihat saya mukanya gede amat sih. Enggak tenang. Big Pacman. Nangis kan? Orang kayak boneka Barbie, boneka santet. Hah, gua tendangin nih bangsein nih. Ah, udah kali ya bosnya. Bos Kohar belum ngerogoh ini. Hah? Lagi-lagi bak lagi bos Kohar nih lagi ngerogoh nih. Tuh lagi ngeluarin tuh. Hah? Nyanyi. Ya udah nyanyi ya. Nyanyi katanya. Jangan ibu mulu ya. Malam Minggu. Hah? Betawi asli ya. Ayo malam Minggu. Woi, malam Minggu, woi. Woi, malam Minggu. Woi. PKLB bersatu. Malam Minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacar, hei nonton koboi, beli kaki tahu-tahu hei kehabisan, jaga gengsi terpaksa beli catatan hoba. Asiknya nonton dua-duaan untuk mami, saya nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, kantong kosong gelondangan, malu ama tundangan, kebingungan. Film habis terpaksa aneh nganterin, jalan kaki masuk kampung weh lewat kuburan, batu baru aja hei dibeliin, dasar sia aneh nginjek pisang-pisangan hoba. PKLB bersatu. I love you. Malam Minggu aneh pergi ke bioskop. Terima kasih bos, terima kasih bos. PKLB sehat selalu. Batu baru. Terima kasih abangku. Dibeliin dasar sia aneh nginjek pisang-pisangan. Terus. Terusin. Kenapa berhenti? Pura-pura, pura-pura nggak ngeliat. Ngapain? Barusan ngapain? Iya. Idi. Nyanyi. Emang di sini suruh nyanyi? Emang di sini suruh apa? Kerja. Ngapain coba? Kerja Joget-joget. Kayak cantik aja. Emang cantik? Orang sini juga tahu no penampilan saya Poja. Atuh di sini disuruhnya kerja, no. Idi. Apa bos? Lah. Aduh bos, aduh. Dulu gagang kompas saya mentok ini. Laku jasa banci. Iya. Iya. Terus. Bos. Ketahuan kedoknya ya. Ya Allah. Itu kenalan dulu emang namanya siapa? Dia belum tahu namanya siapa. Punya nama enggak? Dulu. Iya, punya nama enggak? Apa? Supardi. Oi, namanya Supardi. Namanya siapa? Kenalin. Bagaimana gua mau ngomong? Orang mau ngomong dipotong-potong. Apanya dipotong? Mau dipotong? Mau nggak dipotong? Apanya? Iya, mau nggak dipotong? Nggak mau lah. Dipotong, dipotong. Udah kenalin namanya siapa? Anak majikan saya kayak belau. Heh, enggak gua gaji lu. Emang saya kayu jambu. Kayu jambu. Kalau orang ngomong suka bolak-balikin aja. Nggak dibalik angus. Cih, coba nih, jongos kayak begini, kurang ngajar. Dulu Neng ah, mau nanya nih. Iya apa? Coba jelasin. Ada kebun nggak? Kebun. Ntar kalau ada mama gue udah omelin tau nggak? Nanya ada kebun nggak? Apanya? Emang mau ngapain? Mau buang bangkai ayam. Ntar gue garoin mami gue tau rasa ya. Belagu bener. Ih, emang nggak takut sama mami gue? Alah, siapa yang Gua? takut nak? Biar ya, gue panggilin ya. Bang, kayak boleh ngepet juga. Heh, ntar kalau mami gue denger gimana? Atau nggak denger loh, orang lagi tidur bosnya. Mami! Papi! Mami! Ngomongnya cerewet banget ya. Gara-gara sebotol minuman dia nabok sempoyong. Terus? Anak Mami! muda aja. Aduh mami! Ini bagaimana ini? Ih, pegel. Dari tadi ngegitek aja. Nah, mami! Nih, lihat nih kerjaannya. Kebiasaan mami disangkan kayak boleh ngepet. Lu ngomong apa? Biarin coba. Nggak ngomong apa-apa. Kayak dari mana? Bu muncrat bu. Gua kayak dari mana? Bu muncrat bu mulutnya. Orang kaya mulutnya bau teh ayam. Ini Gua tadi kan habis makan sate yang lu bikin. itu mulutnya bau teh Sate ayam. ayam. Ya lu kali ya ayamnya habis makan tai. Ayam. Si Lilis mulutnya. Lu tadi ngatain gua kaya dari mana? Jawab yang benar. Bagaimana mau ngejawab? Kayak gini tuh panggil papa aja lah. Udah, biarin. Lu kalau ngomong sembarangan ya. Gua bilangin laki gua lu. Udah bakar Hah? gua, udah bakar. Gua bilangin lu ke laki gua lu, disangka gua kaya boleh ngepet lu. Hah? Bu, enggak bu, maaf bu. Papi. Papi. Tolongin apa bang? Papi. Bu mah. Nih coba nih Pi. Si Susi ngatain kita kaya boleh ngepet. Nggak takut sama papi katanya. Emang lu pengen jadi tumbal? Dia berkata begitu. Iya Pi. Kita kaya boleh ngepet. Iya Pi, katanya kita kaya boleh ngepet. Dia ngomong sama anak kita Pi. Lah coba itu. Bos, ini saya ngomong dipotong mulu mau ngomong apa ini? Auzubillahi min. Susi, Iya, Bu. Iya Tuan. Iya. Tuan. kamu bicara apa dengan istri saya? Enggak ngomong apa-apa. Enggak. Kamu bilang saya kaya boleh ngepet. Kata siapa? Tanya loh, Bang Sein saya udah ajarin. Di depan papi gua begitu loh. Gini aja ya jalan tengahnya. Kalian kaya boleh ngepet nggak? Kagak. Ya udah jangan pada marah dong. Hah, bener nggak Pok? Bantu kurang aja. Ah, menang gua, no, pendukung gua banyak. Berani? Udah, Susi. Enggak sih. Susi. Ya. Sudah. Yuk. Ma, mama juga, papa juga lagi pusing ini sebetulnya. Iya Pi, kenapa Pi? Keamanan papa ini cuti 2 minggu ternyata udah 3 minggu dia belum datang ini papa. Waalaikumsalam. Lu coba lihat si Susi tuh. Eh, Ya, ada siapa di luar? Ya, ini ada Pak Centeng. Oh, ay. Pak Centeng, saya mau bertanya kepada Pak Centeng. Kenapa? Pak Centeng kan bilang sama saya cuti 2 minggu. Kenapa 1 bulan baru sampai ke rumah saya? Ada apa? Ada apa? Jadi begini kan. Iya. Saya memang ngomong cutinya 1 minggu tapi 1 bulan saya baru sampai. Saya juga merasa gelisah di kampung. Iya. Karena sekarang yang namanya saya menjadi seorang keamanan. Saya merasa megang tanggung jawab. Iya. Saya mau bertanya kepada Maji. Mau minum nggak Centeng? Oh enggak. Hah? Enggak. Nggak minum kali mau minum. Jadi begini. Iya. Saya juga merasa bingung. Merasa kepikiran saya tidur kagak mau pulas. Iya. Semenjak saya tinggal apakah barang-barang ada yang hilang? Oh, semenjak Pak Centeng cuti, alhamdulillah tidak terjadi apa-apa di rumah saya. Centeng. Oh, kalau Iya. Mau ngopi nggak Centeng? Oh kagak saya. Ah, coba mah. Kagak nggak laku-laku dagangan saya. Tolong dikopiin. Iya, coba. Pak Centeng mau ngopi? Itu mau itu. Jadi ngopi jadi. Jadi ngopi po. Mana Pak Centengnya? Yang pengen ngopi mana Pak Centeng? Ke dalam. Berbagi selalu spesial buat yang punya kawasan. Iya, spesial buat Bapak Haji Bewok. Spesial Bapak Haji Bewok. Spesial buat PKLB bersatu. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin. Kopi tubruk tinggal lampasnya, mate ngentuk meremnya susah. Jangan bilang janji kalau nggak sanggup datang kemari. Malam dingin bertambah dingin, kepala pusing, pikiran rusing. Neng bilang, Neng Puput. Bang Latif. Spesial PKLB. Dulu berjanji mau datang ke penghulu di bulan Roen beserta mas kawinnya. Tapi sekarang datangnya jarang-jarang, pakai alasan lantaran bini tua. Tidur, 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 tidur miring. Rasanya abang ada di samping. Bang Surya. Malam dingin bertambah dingin, kepala pusing kokoh, PKLB. pikiran rungsing. PKLB. Tarik kakak. Asik. Buat anggota PKLB bersatu. PKLB bersatu. Bapak Haji Ali Dewo. Asik. Iya, si Dede. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin kokoh. Lagi Dede. Malam dingin, Belajar nyawer ya Dede. bertambah dingin, Iya, masih bos si Dede. kepala pusing, Lagi. pikiran rusing. Dede. Terima kasih kakak. Jangan, jangan, jangan kakak bilang janji. Buat Dede. Kalau nggak sanggup datang kemari. Ya, makasih Dede. Janji datang kakak, tapi nggak datang. Malam dingin, bertambah dingin. Pak Centeng. Iya, Pak Centeng gimana Pak Centeng? Kopi rasa apa ini, Bu? Enak banget, Bu. Ya, kopi Enak namanya banget majikan Kapal ini Api. kopi. Iya. Pak Centeng, Iya, sekarang Kang. begini. Pak Centeng tolong jaga di kebun kelapa saya. Oh, di pohon kelapa. Pak Centeng kan tahu siapa saya. Saya percaya. Saya Iya. orang paling terkaya di daerah. Betul. Siapa yang agak kenal Bang Supar? Sekarang begini, Iya. Pak Centeng tugas di daerah. Oh, tenang. Pak, Iya, saya mau ngelongok ke tolong belakang jaga dulu, kebun majikan kelapa ya. saya. Ya, Iya. saya mau istirahat. Iya. Susi. Saya mau istirahat. Ini gimana, Pe? Bila mana ada tamu, kasih tahu dengan saya. Iya, ayo Pi. Kerja yang benar. Yang benar. Maya, jangan kau tinggalkan aku. Hah? Kayak ada suara orang bang ya? Ada tetamu kali. Bang, ini abang apa puan ini? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana suaranya? Ada suaranya nggak ada orang? Kata dia mah saya medih kali mah. Abang, abang. Bingung saya manggilnya apa ini? Saya dandan dari jam 7 masih dipanggil abang juga. Dasar. Apa nih tante? Ya tante boleh, boleh. Ses. Ses. Ya masa ular dumung. Ses. Udah manggil yang enak aja ya. Iya dah. Iya. Tante. Iya. Ini saya mau nanya. Mau Emang nanya ini bener ini alamatnya Ting Sarta? Ini coba lihat dah. Bener nggak ini? Kok sedih? Nggak bisa hitung-hitungan saya. Bang, buta huruf. Iya. Pandangan saya buta huruf daripada dia buta beneran kayaknya. Nih, itu mendingan dia buta nggak bisa baca itu, matanya melek nggak bisa baca. Iya bener Neng, ini rumah Bapak Karta. Ada nggak ini tante orangnya? Ada lagi istirahat. Istirahat. Maksud tujuannya mau apa sih? Coba deh tolong dipanggil. Oh, ada perlu. Ada perlu. Ya udah silakan tunggu di sono Neng. Iya, saya duduk dulu ya tante ya. Iya, nggak apa-apa. Capek soalnya jauh. Iya, istirahat dulu. Ah, Kutuan. Kutuan. Ketuan. Ada tetamu Kutuan. Ketuan. Di lama amat sih. Tuan. Ya. Siapa yang manggil sih? Ada apa sih lu manggil-manggil mulu? Ada apa? Nyonya. Iya. Ada apa? Tetamu Nyonya. Mana? No lagi ngejedok. Terus lu udah lihat belum? Udah. Terus disuruh masuk nggak? Enggak dulu, namanya tetamu takut orang jahat, saya suruh tunggu di luar Nyonya. Lu tanya nggak dia siapa? Nggak sempet, orang kakinya kanan semua. Kok bisa? Nggak tahu, turunan bango kali. Coba lu tanya dulu. Ya. Hai hai hai. Jil. Ada sialan. Abangnya dibilang serem. Neng. Siapa Susi? No, majikan saya no. Oh no, kuning ngambang ya. Kasihan, ayo deh. Siapa? Lu lama amat suruh ngeliat orang juga. Cing. Mana nong orangnya di mana? Siapa? Cing. Iya. Ini bininya. Iya. Mana tangannya? Ini siapa? Tangannya mana? Ini. Hah? Ini di atas, di atas, Baunya di atas. di situ. Di atas. Oh. Cing Sarta Iya. ada, Cing. Ada. Ada. Lah ini anak Empo Sarti ya? Iya. Ala ponakan. Ponakan. Iya. Cing. Ini ada apa? Cing Sartanya ada. Ada di dalam lagi tidur. Tolong dipanggil. Lagi istirahat. Tolong. Emang penting? Penting. Ya udah. Coba tuh sih panggil Papi, panggilin. Pi, ini ada keponakan kita, ada anaknya Empo Sarti. Iya, katanya pengen ketemu sama Papi, coba ditanya. Mana? Yang mana sih, Nong? Ayo. Mana? Oh, baunya di situ. Orang buta sialan. Orang buta milih. Cing Sarta, Iya. Di mana sih? Usup. Ih, keterimbang. Soalnya ini abang lu. Iya. Aduh, lu panas-panas orang Kenal sama Usup encing masih. kenal. Lu Iya. anak almarhum Bang Sabar. Bener. Ai, ai. Coba ambil bangku. Ada sapi itu kelebat. Mana? Oh, dari Mana dia? Kelebat. Iya. Eh. Tuh empok sama abang lu. Ini anak kecil. Iya, ini anak kencing. Saudara kalima. Mana dia? Mana? Mana? Baunya di situ. Orang buta sih tahu bang. Oh. Duduk. Coba, Ma, duduk diambilin di bawah air minum. nong, duduk di bawah Ini nong. papa. Iya, duduk di bawah. Susi. Iya. Mama, mama coba tolong ambilkan air minum di Udah dalam. nong, di bawah cing. Ya. Mana cing? Aduh. Masih duduk di bawah bang. Duduk, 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 duduk. Ini Usup dari kampung ke rumah Encing. Aduh, lu Alna, mana panas-panas. Tolong dikasih minum. Iya, minum nong tuh. Iya. Mana buta ini keponakan. Aduh, malu jasa rasanya punya keponakan buta. Orang kaya mah. Coba Mama tolong ambilkan minum papa di dalam. Airnya asin Mama di nunggu di mana dalam. mah. Keponakan. Orang kaya mah pak bangkunya oyak-oyakan. Ya. Ai. Enakin amat. Mana ini? Tungket gua mana, Nong? Mana, mana, mana? Iya. Bisa goyang sendiri. Iya. Orang kaya mah. Aduh, Susi, apa Susi. ini hebat. Ayo Nong, coba Nong. Ih. Orang kaya Coba, bangkunya coba, ada duduk, listriknya kali ya. Duduk, duduk, tong, duduk, tong, duduk. Ih. Mana Nong? Mata abang sutur ini rasanya. Ini Usup Alna Iya. jauh-jauh dari kampung ini. Aduh, lu sih. Jauh cing kita naik angkot. Malu sehat. Emak sakit, cing. Palanya ditempel pakai koyo. Jadi Usup datang ke rumah encing. Iya. Dikasih tahu alamat sama Encang Murdan. Oh, Bang Murdan yang ngasih tahu alamat rumah Encing. Iya. Emang Bang Murdan doang yang tahu rumah Encing. Ini Usup kira-kira datang ke rumah Encing ada perlu apa? Jauh-jauh. Usup mah jauh-jauh. Suruh emak datang ke rumah encing. Iya. Ada apa, Tong? Minjem duit rada 5 juta macing. Ai. Mau pinjam duit? Iya. Wai, wai. Buat berobat emak, buat berobat Usup juga. Usup, Alna. Iya. Usup Alna datang kemari mau pinjam duit sama Encing buat berobat. Orang tua Orang Usup. tuanya Usup sama Alna. Iya. Encing kasih tahu sama Usup sama Alna. Ya. Iya. Dulu aja orang tua Usup Iya. pinjam duit sama Encing sebesar 5 juta itu belum dibayar. Belum dibayar. Ini Usup datang ke rumah Encing mau pinjam 5 juta. Sup, gunung aja tinggi, kalau dipaculin tiap hari habis, apalagi uang. Jadi Usup pinjam duit 5 juta kagak dikasih, Cing. Untuk saat ini enggak Encing kasih. Karena apa? Utang orang tua Usup sama Encing udah terlalu banyak. 2,5 juta ke. Sup, jangan kata namanya ratusan ribu, 1000 perak nggak bakal Encing kasih karena utang orang tua Usup sama Encing udah terlalu banyak. Jauh-jauh datang kemari, kagak ada apa. Datang kemari. Mak kasihan, dipoprokin don bebadotan lagi. Iya. Bilangin sama Mak Usup, kalau mau pinjam uang sama Encing, bayar dulu. Karena utang orang tua Usup sama Encing udah terlalu banyak. Ini mah begini, emak pernah berpesan. Iya. Kalau Usup minjem duit kagak dapet sama Cing Sarta. Iya. Katanya bagian almarhum orang tua saya masih ada sama Encing. Ai. Sup, lu datang kemari kan cerita mau pinjam duit. Iya. Hah? Tiba-tiba lu ngungkit masalah warisan. Hah? Iya. Warisan yang mana yang mau ungkit? Ma ceritanya begitu, kalau emang tong kagak dapat minjem duit sama Cing Sarta, lu ambillah bagian baba lu buat berobat, buat lu berobat masih ada sama Cing Sarta katanya. Sob, asal lu inget, hah? Waktu almarhum bapak lu sakit, ya? Iya. Orang tua lu pinjam sama Cing 10 juta buat berobat. Iya. Dokter mana yang pernah kagak Cing anterin orang tua lu sakit? Hah? Iya. Ini lu datang kemari tiba-tiba ngungkit masalah warisan. Lu anak kemarin sore, Sup, lu anak kecil, anak masih hijau. Ngungkit-ngungkit masalah warisan, keponakan kurang ajar. Jangan siksa kita, Cing. Abang kita kasihan, Cing. Warisan yang mana yang lu ngungkit? Cing, ampun, Cing. Bang. Ampun, Bang. Bang. Cing, ampun, Cing. Cing, tolong, Cing. Abang kasihan, Cing. Cing. Kita jauh-jauh, Cing, kemari, Cing. Cing, jangan, Cing. Cing. Cing, jangan, Cing. Ampun, Cing. Bang. Cing, ampun, Cing. Jangan, Cing. Abang saya matanya buta. Jangan disiksa, Cing. Bang, Pinjam duit kagak dapat, lu datang kemari ngungkit masalah warisan. Jangan begitu, Cing. So, asal lu ingat, warisan orang tua lu udah kagak ada sama gua. Orang tua lu utangnya udah banyak sama gua. Cing. Aja. Saya jauh-jauh kemari, Cing. Cuma mau minta bagian dari orang tua saya, Cing. Ampun, Cing. Jangan siksa abang, kasihan. Cing, jangan, Cing. Cing, jangan. Ampun, Cing, jangan, Cing. Bang, Cing, jangan, Cing. Ampun, Cing. Cing. Bang. Ampun, Cing, jangan, Cing. Cing. Ampun, Cing. Siapalah bila, Mana Cing Sarta? siapa Ini bila kenapa Ucup kelak Bang diginiin? Dedi, saya tidak Mana, Cing? disayang. Ucup kalau punya Setelah salah, Cing. Anita, Mana Cing Sarta? siapa bila tidak disayang Abang, kenapa? Abang bukannya kagak mau nolongin lu. Abang juga di sini mau Mana orang pada di mana ini? Bang Dedi Orang pada di mana? terbayang-bayang. Lu mikir-mikir. Ceklan. Mana? Kalau saya tari, Begini amat bang nasib kita bang. saya tari, Udah, Cing. putus Jangan, Cing. talinya. Ampun Cing, jangan Cing. Bang. Ampun Cing. jauh-jauh cing kemari cuma minta yang terbaik. Kasihan kan dia juga keponakan kita. Ma, Nah, emang hujan ini. Papi tahu. Ah. Dia mamanya lagi sakit. Kekelegeban abang nah. Bajunya satu-satunya diguyur. Eh. Hujan emang ini, Cing. Usup punya salah emang sama Cing. Ajar datang kemari masalah warisan. Datang kemari. Bukannya bawa kabar berita yang bagus ngungkit-ngungkit masalah warisan. Lu anak kecil. Hai, Sup. Alna, asal lu inget. Hah? Orang tua lu tutup umur. Tahlil dari malam pertama 7 hari 40 ngeratus sampai setahun. Apa lu keluar duit? Nih, cing lu yang ngurusin. Cing. Usup kenapa diginiin, Cing? Boleh jadi lu gua jatuhin tangan, Sup. Bicara lu udah kurang ajar. Usup mah nyampein omongan emak Usup. Kalau emang dapet duit minjem kagak dapet, coba pinta warisan almarhum orang tua lu. Oh, jadi emak moyang lu yang ngajarin? Iya, Hah? Usup Emak lu? juga kagak berani kalau kagak tanpa disuruh orang tua mah. Sekarang mendingan lu pulang. Kalau kata gua pulang-pulang, warisan bapak moyang lu udah kagak ada di rumah gua. Kagak ada. Udah kagak ada. Pulang. Siksa. Udah mendingan pulang aja. Cing, tulungin apa Usup ini, Cing? Warisan. Nggak apa-apa. Yang berkuasa itu ke laki gua. Aduh. Lu bilangin sama orang tua lu, jangan lu injekin kaki lagi di rumah tangga gua. Sampai lu nyucurin air mata darah nggak bakal gua kasih warisan orang tua lu. Ipar ini, Cing, ipar Hei, Sup, asal lu tahu. Ponakan. Lu cuma ipar, saudara gua bapak lu. Iya. Kemarin ngungkit-ngungkit masalah warisan. Jangan mah, jangan kata dia kasih ongkos 1000. Ini kagak dapet, ini minjem duit 5 juta. Pulang, pulang. Gimana nong? Ini mana? Ini kemana? Aduh, ampun. Mana? Mana dia? Mana? Aduh. Ongkos bang naik kereta. Ada baunya duit. Datang kemari. Pagi-pagi Dari bukan bawa siapa berita ini? bagus ngungkit-ngungkit masalah warisan. Oh, Bang Ungut, suara-suaranya mah yang punya istana bola. Makasih Bang Ungut. Bang ada yang kasihan sama kita bang. Iya. Ongkos, bang. Bang Ungut, makasih biar istana bolanya anak-anak banyak yang naik. Busuk begini nggak bisa ngeliat, cuman suaranya doang Bang Ungut ya. Mohon dimaafin. Ya. Ya. Pulang. Masih Kalau ada kata gua dong. pulang, pulang. Kita pulang lah. Pulang. Tuntun abang dong, tuntun abang, abang kagak tahu jalanan. Kurang ajar bener. Ma? Mama? Kamu jangan ikut campur. Enggak tuan, enggak ikut campur. Udah terserah mau diapain. Nanti-nanti bila mana orang itu datang lagi ke rumah kita usir. Kasih uang 10.000. Kan dia ncing kita, Pi. Papa nggak peduli biarpun dia keponakan, dia selalu pinjam kita, sama kita lama-lama uang kita. Pi, sekarang dia kalau bukan ke kita ke siapa, Pi? Papi nggak peduli. Kita saudara dia satu-satunya, Pi. Tetap papi nggak peduli. Panggil Pak Centeng suruh kemari. Kenteng. Panggil Pak Centeng. Kenteng. Centeng, Gan? Pak Centeng jaga di rumah saya. Bila mana orang itu kembali lagi kemari usir. Oh, tenang Gan. Begini Gan, itu biar bagaimanapun itu majikan ponakan tuan. Saya tahu itu Pak Centeng nggak usah ikut campur. Itu urusan rumah tangga saya. Pak Oh, Centeng iya, kerja majikan. yang betul di rumah tangga saya. Betul. Ikutin aja Hah? Pak Centeng. Ya majikan Bila iya. mana Pak Centeng orang itu kembali lagi kemari usir. Udah tenang, biar saya yang ngurusin. Saya mau istirahat. Iya, Ayo, Ma. siap. Iya, Pi. Kenteng. Kenteng. Berat gimana sih? Kenteng makan kecubung emang. Bolak balik aja. Gua kagak mentega, gua mau orangnya. Sama saya juga nggak mentega. Aduh, tong lu nasib lu Habis si gimana Usup. majikan kita bengis. Iya. Pengen saya mah jangan diseksa begitu kayak kalau nggak ngasih mah ya. Lu nan diam dulu di mari ya sih ya. Gua mau ngeliat lahan yang di belakang dulu. Oh, tenang mau ke belakang dulu. Iya, yang lahan kebun kelapa. Jadi Susi nunggu di luar. Iya, nanti kalau apabila andai kata ada tamu, panggil saya. Panggil ya. Centeng. Iya. Ya udah deh. Tunggu di depan. Iya. Centeng mulutnya bau nasi goreng, sial. Makan nggak bagi-bagi. Aduh, gue mau kerja di rumah orang kaya, mau orang kaya bengis pisan lagi. Ini rumah kebangetan. Aduh, ini gerimis sekali pada basah begini rumah saya ya. Saya habis meriksa, saya ke rumah sakit klinik Kampung Melayu. Aduh, saya ada yang iba, tetangga ngasih uang untuk berobat. Ini anak kenapa mata Ari makin lama makin sore kenapa? Ma! Ya Allah, tong nong kenapa? Lu nangis kenapa? Kenapa tuh? Usup diguyur, Ma. Usup disiksa datang ke rumah Cing Sarta. Kenapa, Sup? Bilang sama emak terus terang. Apa adanya, apa yang terjadi terhadap lu berdua, Sup? Alna, lu kenapa pergi rapi? Kenapa baju pada robek begini, Usup? Ya Allah, ada apa di dalam perjalanan, no? Usup, lu apa kenyemplung ke comberan, Usup, pada kuyuk begini, toh? Alna, kenapa emang dong dengan lu berdua? Bilang aja sama emak jangan bersungkan-sungkan ataupun takut. Apa yang terjadi di dalam diri lu berdua, nonton? Allah. Ma, Ini baju lu kenapa pada robek begini pergi Ma, rapi? Ma di mana, Ma? Ini emak di samping lu toh. Emang baju Usup pada robek, Ma. Ini baju lu kenapa Allah abang lu ini baju pada basah apa pada robek? Waktu Usup berangkat ke rumah Cang Murdan. Iya emang mayang merenta. Iya. Terus kenapa? Usup minta alamat Cing Sarta. Terus apa kata dia? Datang ke rumah Cing Sarta, Usup sama Alna. Iya, tong terus Apa yang emak ceritain, apa yang emak omongin, Usup sampein. Bener tong itu atas perintah emak. Iya, minjem duit 5 juta. Kalau seandainya kagak dapet minjem duit, warisan almarhum orang tua saya katanya masih ada sama emak. Iya, emang gua yang bilang tong warisan dari baba lu masih ada. Pas Usup bilang begitu, Usup dibanting-banting, Usup kayak diguyur. Lu begini pulang, bukannya dikasih uang, malah dampal tangan lu yang dirasain. Gimana, Mak? Mana dingin? Usup, sekarang begini aja Yentong. Iya. Andai kata uang tidak diberi sama encing lu, cuman hanya lu pulang membawa tangan kosong. Emang lu warisan dari engkong lu masih ada ataupun masih ada di babak lu juga ya? Iya, Ma. Sekarang begini Alna, Usup, apa salahnya anterin mak ke rumah encing lu yuk? Emak pengen ke sono. Iya, gua penasaran kalau belum natap muka sama adek ipar. Kalau kata saya mah jangan, Mak. Bahaya, Mak, bahaya. Usup kali ama anaknya bahaya ataupun bengis kalau ama empok ipar dia lemah kali tongnya. Emak maksa pengen ke sono. Maksa anterin. Makan lagi kurang sehat. Nggak apa-apa, Mak. Udah dari klinik, Mak. Agak mendingan. Anterin Ma yuk nongtong yuk. Alna, tungket abang mana? Ayo. Alna. Baju pegangin nah, baju. Ya duit di situ semua. Apa salahnya yuk nongtong anterin Mak ke rumah encing? Ayo, tuntun dong Mak. Gue penasaran Abang kalau ngikutin pakai tungket di belakang, pegang ya. Penasaran saya kalau belum dampal tangannya ketemu sama saya. Ayo, Mak. Bang Sein, Bang Pandi, tolong lihat-lihat rumah saya ya, takut ketebak angin, takut rubuh. Saya ingin berangkat melambat laun, saya menemukan adik ipar saya ya Bang ya. Saya mengunci pintu dulu. Krekek gedubrak. Ayo, Mak. Bersama. Usup, Alna. Iya, Mak. Ini udah sampai ke talaman alaman cing lu. Iya, Mak, udah sampai, Mak. Nah, jalannya pelan-pelan ke rumah orang kaya, Mak. Kita Awas, jangan terlalu licin, Bang. Jangan terlalu Udah ceroboh. nyampe, Bang. Sini, Nong. Usup. Di luar aja, Bang, ya. Sini, Tong. Nah, kita di sini dulu, Bang, Mak, duduk. Alna, Usup. Kan tadi Usup budaya masuk ke rumah encing lu. Sekarang langganan mak, giliran mak yang akan masuk ke rumah tangga encing lu. Ada penghuninya enggak? Ada, Mak, coba. Punya diketok anjing pintunya. Enggak punya. Nang diem aja ya, Tong ya. Iya, Usup di sini, Mak. Mak mau beri salim. Permisi. Assalamualaikum. Ada orang yang enggak ya, Usup? Waalaikumsalam. Aduh, gua mau meriangin pisan lagi. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Permisi. Iya, silakan. Dia sumeng gua. Ayo dah sawan dah, sawan dah. Astagfirullahaladzim, makan nasi sama ayam. Dia enak amat, gua mah garam. Tong. Ini kuntilanak dari mana ini? Gua mah takut sama wajahnya hancur. Nggak semenggahan. Permisi. Iya. Saya. Iya, ini juga saya. Saya tetamu, Tante. Cium tangan apa sama emak lu, Mak? Melelong sama emak ya. Jadi risih. Gak tahu Sein. Zen. Iya, Bu. Tante. Iya, saya di mari. Namanya siapa? Saya mah kalau siang lain namanya, kalau malam lain. Kalau siang namanya siapa? Kalau siang namanya Otong. Oh, ada dua. Kalau siang malam siapa? Susi. Ah. Ada yang jelek, ada yang bagus sih. Ada yang jelek, ada yang bagus. Iya. Kalau yang bagus siapa? Kalau yang bagus Susi. Kalau yang jelek lu. Ceramah. Maafkan aku ya Allah. Iya. Tante. Iya, iya. Ngompong-ngompong. Di enakan pakai pempes sudah ngompol mah. Ngompol-ngompol. Ngomong-ngomong. Iya ngomong-ngomong malu saya gegep. Iya. Masuk ke rumah orang kaya saya sangat kaget. Licinnya keramiknya licin. Mana keramik? Ih, orang susah matanya buta kali orang papan. Itu mobilnya keluar kagak masuk, ke dalam kagak masuk. Mohon dimaklum po, itu mobil udah turun bro. Turun bro. No ngempet aja. Saya sebegini ya, saya lancang masuk ke rumah majikan tante. Iya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya tante jangan gusar. Iya. Ya saya orang baik. Saya dari pegunungan tante. Lah jauh amat. Iya saya jalan kaki. Kemarin anak saya kemari Usup sama Alna. Oh yang ono anaknya. Ini anak saya tante. Kenapa? Kemarin injek-injek. Ya, biarin malum lah. Ada iper saya lagi gelap mata atau pendarahnya lagi naik. Bengis. Ya, sekarang begini tante, saya singkat apa ngegegep saya. Baru ngomong sama artis sudah gegep. Saya singkat aja bicara sama tante. Iya. Apa salahnya si juragan tante tolong dikabarin, dikasih tahu ada empok iparnya dari pegunungan untuk bertemu menatap empat mata ataupun saya mengobrol sama adik ipar saya. Judulnya Oh Burung. Nyanyikanlah. Iya, silakan. Iya, tante. Saya mau duduk dulu di sana ya tante. Tante tolong keluarin air saya. Keluarin air? Iya. Nih. Kayak orang-orang minum air kulkas saya aus. Ntar dulu nanya sama tuan saya dulu, jangan sembarangan. Iya, tante saya tunggu ya. Iya, orang miskin nelongcong. Tuan. Tuan. Ada tetamu tuan. Palanya diikat ke sunggokong. Maafkan aku ya Allah. Dia yang keluar ibu. Bu. Iya. Ada tetamu bu. Tuan lagi istirahat. Istirahat. Iya. Ada apa? Tetamu nah. Siapa? Tahu nah mau beranak kali udah nyanda sih. Aku coba lihat. Udah dilihat tadi. Suruh masuk. Enggak mau dia no pengen duduk di sono. Suruh pulang. Bu. Pada mabok anggur merah kali pada ngegelepak. Saya belum makan udah 5 hari tante. Hai. Suruh kemasukan. Jangan kemasukan, kesurupan. Silakan Bu. Iya, aduh, kempol saya sakit. Ini ada ipar saya. Iya, yang ini. Kalau ada iparnya mah Bang. Siapa Susi? Nggak tahu, saya juga katanya mengakunya begonoan. Ah, begonoan. Apa tuh begonoan? Aulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, Empok. Itu pala kenapa, Empok? Dicangkok-cangkok. Pala saya lagi sakit, Dek. Kenapa? Sakit. Sakitnya di mana? Sakitnya di sini, Dek. Oh. Udah berobat belum? Berobat, Adek. Udah duduk dulu, duduk, ya, duduk. Makasih ya, Dek. Perhatiannya sama Iya, saya mah baik. Ini ada perlu apa? Ini ngomong-ngomong saya mau bicara. Iya, udah sama ngomong dah. Suami adek. Iya, kenapa? Saya sama laki saya. Iya, itu kan ada ipar saya. Tadi katanya ini. Coba dikeluarin laki adek. Iya. Tadi dipanggil ya. Iya. Papi. Alna lu ngantuk. Papi. Pi sini dah, Pi. Itu Pi ada Empo Sarti. Iya. Empo Sarti, emponya Papi. Masa lupa sama empo sendiri, Pi? Gimana sih? Adek. Aduh, bajunya bagus bener, keren, licin. Iya, Dek. Ini saya udah duduk. Ini empo udah lama. Ya baru gak ada semenit mah. Maksud empo tujuan. Mami ngobrol-ngobrol dulu ya, Mami ke dalam dulu. Sekarang begini aja ya, adek ipar. Iya, coba. Ada apa? Saya jangan dikata lancang. Iya, ataupun rasanya kata adek saya songong untuk memasuki rumah tangga adek. Iya. Ini kemauan saya. Saya ingin bertemu sama adek, natap muka. Kita mau bicara empat mata sama adek ipar. Iya. Mau bicara apa, Pok? Iya, sekarang begini aja ya, Dek. Saya mau singkat bicara saya. Iya, bicara. Emang kemarin kan si Usup sama si Alna suruh kesini atas perintah saya. Oh, jadi si Usup sama si Alna ini atas perintahnya Empok. Iya, sekarang begini adek ya. Jangan gusar, jangan ragu kedatangan Mpok Ipar. Iya. Emang kemarin kan Usup suruh minjem uang sama adek sebesar 5 juta. Memang bener, kemarin dia datang kemari pinjam uang sama saya. Katanya buat Empok berobat. Bener, Dek. Pok. Ya. Saya kan utang Empok aja sama saya udah terlalu banyak, Pok. Pak Ade jangan perhitungan, saya juga kalau nggak bukannya adik ipar saya mah nggak mungkin saya akan minjem duit lagi, walaupun sebesar apapun, Dek. Sekering-keringnya jahe dipatahin basah juga. Kan tahu sendiri suaminya Ade, abang Ade juga. Memang betul ke situ, Pok. Suaminya Empok ini abang saya. Bener, Dek. Tapi kan Empok setiap datang kemari pinjem, bayar kagak. Ya Dek, maklum aja. Emang keadaan saya lagi sakit, si Usup juga nggak bisa usaha, matanya kurang sehat. Apa salahnya doain aja kalau andai kata si Alna udah kerja ataupun udah ada gajinya. Kalau saya udah baik untuk kuli-kuli nyuci di tetangga, saya kumpulin duitnya Bang, sebulan 2 bulan untuk bayar utang adek. Gitu. Oh, saya ini udah capek minjemin Pok uang. Setiap susah Pok datang ke rumah saya. Iya. Oh, ya. Saya ini kaya. Perusahaan saya banyak. Iya. Pok datang kemari bisanya cuma minta, minjem, minta, minjem. Iya benar Dek. Sekarang ya Dek, kalau andai kata uang nggak dikasih, saya minta warisan dari suami saya aja deh Dek. Tolong dipecah mumpung saya masih hidup. Minta warisan? Bener. Oh, asal Empok ingat ya Pok. Iya, nih saya kasih tahu sama Empok. Waktu almarhum Bang Salim sakit. Bener Dek. Ya. Dia berobat ke rumah sakit mana yang belum pernah saya sabar. Bener Dek. Bang Sabar berobat. Bener. Apa Empok keluar duit? Hah? Iya bener Bang Dek. Sabar tutup umur. Tahlil malam pertama 7 hari 100 sampai setahun. Apa Empok keluar duit? Nih Pok, si Soherman Pok. Ade, iya. Ade jangan mengungkit-ungkit. Abang Ade yang udah dipendem ataupun udah jadi tanah. Sebenarnya Ade, saudara yang paling muda, seharusnya Ade yang tanggung jawab Empok iparnya di kampung. Jangan kadang-kadang Dek, kadanan Ade seminggu sekali, sebulan sekali jenguk Ade. Oh, saya. Tetap. Asal Empok ingat, ya. Sampai Empok datang kemari, minjam duit kagak dikasih, tiba-tiba Empok ngungkit masalah warisan. Hah? Asal Empok tahu, utang Empok sama saya ini udah terlalu banyak. Warisan yang mana lagi yang mau Empok ungkit? Hah? Kan dari mertua saya masih ada ataupun dari suami saya, Dek. Memang betul ke situ, tapi kan Empok cuma Empok ipar. Bener. Hah? Saudara saya almarhum Bang Sabar kok. Adek, sekarang begini. Kalau Ade belum memberi uang kepada saya nggak mau angkat kaki dari rumah tangga Ade, Dek. Oh, jadi Empok tetap maksa mau minta terpaksa saya untuk suami saya untuk dipecah. Nggak mau, Dek. Aduh. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kaki gambar wayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kaki tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Anak satu semata wayang. Peceteng tolong saya, peceteng asal kapan menjadi benar. Tolong saya, benang di kelon menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenal. Sudah jadi orang yang lain. Oh, asal Empok ingat, sampai Empok cucurin air mata darah di rumah tangga saya nggak bakal saya kasih. Enggak, Dek. Ade bukan yang memberi uang kepada Mpok Ipar, tapi dampal tangan Mpok Ipar yang dirasakan. Dan saya sampai pecah kulit mata tulang. Ade kejam menjatuhkan tangan terhadap Mpok Ipar yang tidak enak badan. Saya yang ngerawatin sampai pacaran bawa duit sampai punya turunan. Ini kebalasannya sama Mpok Ipar deh. Nangis, yang nangis itu. Hah? Sampai pun nyucur mata air nggak bakal saya kasih. Mendingan sekarang Mpok pulang. Terima Jangan kasih. Jangan injekin lagi di rumah tangga saya. Saya mau pulang angkat kaki dari rumah adek. Pulang. Selamat tinggal adek Ipar. Pulang aja. Datang kemari, nggak mintem, nggak minjem minta, minjem minta, nggak dikasih ngikut-ngikut masalah warisan. Mama? Mama dipanggil mama. Iya, Pi. Ada apa, Pi? Kan Papa udah bilang, bila mana tamu Papa orang susah usir, kasih duit 10.000. Kan itu kan saudara Papi. Papi nggak peduli biarpun dia saudara Papi. Dia udah kurang ajar, Pi. Sama Papi. Datang kemari minta, nggak dapat minta sama masalah warisan. Jadi mama bingung sama Papi ini. Iya. Hati Papi itu terbuat dari apa sih? Ma, sekarang sama begini. Keluarga sendiri aja kayak gitu, Pi. Sekarang begini, Ma. Waduh. Biarpun dia saudara kita, Ma. Kalau dia datang kemari minta, minjem, lama-lama uang kita habis, Ma. Ya, kita itu biar begitu keponakan itu. Sampai dia nyucirin air mata darah di rumah tangga kita jangan dikasih. Iya. Pak Centeng. Iya. Bila mana orang itu kembali lagi, usir. Siap, majikan. Ayo, Mak. Jangan. Ku cinta padamu. Astagfirullahaladzim. Usup. Alna. Napa semak sesek no. Alna. Encing lu sangat kejam sama emak no. Encing lu mukul emak habis-habisan ataupun badan emak baru mendingan. Bukannya diberi obat, bukannya diberobatin ataupun diinjeksi. Tapi emak dipukul ataupun disiram sama air. Nafas emak sesak. Sakit nafas Layang-layang terbang melayang. Layang terbang melayang, jatuh jatuh di gambar. Alna, Usu, Mak gak tahan mencoba ini, gak tahan pukulan sini sangat parah. Alna, andai kata emak gak ada umur ataupun gak ada, sebelum menapas terakhir, emak mau mesen omongan Usup. Lu saudara yang tua sebagai anak emak yang pertama. Alna, di mana no? Mata emak gelap. Andai kata gua nggak ada umur Alna, tolong emak dimakamin di kuburan lo. Berendengin sama almarhum bapak lo, Alna. Emak nggak tahan ya Allah. Mak, Mak kemana dong, Mak? Jangan tinggalin Usup berdua sama Alna, Mak. Mak, kemana, Mak? Mak, bangun, Mak, bangun. Usup kagak ada yang ngurusin, Mak. Kalau Mak pergi, Bapak kagak, Mak kagak. Usup cuma berdua sama Alna. Maafin Usup, Mak. Gimana ini dong? Yuk, Mak. Tolong. Mak, bangun Mak. Mak kemana emang nong? Masa Mak ninggalin Usup berdua sama Alna? Mak, tolong. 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 Ada orang kan nong? Mana ini? Mana ini? Orang rame amat nong. Alna, kita udah kagak punya siapa-siapa, mak kagak, baba kagak, tinggal Cang Murdan. Apa salahnya kita mengadu ke Cang Murdan? Kali Cang Murdan mau ngebela kita berdua. Yuk nong yuk. Kita berangkat, ayo nong jalan depan tuntun abang. Aduh sayang. Cinta PP. Bunga rampe jatuh di tanah. Bos Kohar. Aduh ceklan bunga mawar. Aduh sayang. Tuntun pelan-pelan ke rumah Cang Murdan. Kali dia mau ngebela kita berdua. Dari kayangan. Mana ini? Ayo dong. Bunga rampe jatuh di tanah. Belajar kenal tidak halangan. Hei anak, gua merasa bingung. Baik-baik ceklan ada yang Punya saudara yang paling muda. Cekatok. Ayo kita ikutin. Apa sehat apa kagak? Ayo. Aduh, dulu kain sekarang kain. Ya kalau ujung selampe direnda-renda. Dulu lain, sekarang lain. Dulu lain cek, sekarang lain Bos Kohar. Jangan sampai dibeda-beda. Rasa-rasanya ini rumah Bang Murdan, Bang. Ini ke rumah Bang Murdan. Oh, rumah Bang Murdan ini. Biasa, dia kan sudah punya keluarga. Iya. Nah, kita biasa. Oh, minta jatah. Lu tuh sendiri. Iya. Hidupnya kita dalam hutan. Betul. Panas kepanasan, hujan kehujanan. Kepanasan, hujan kehujanan. Coba lu ketok. Awas jangan ribut, jangan ribut. Saya, Bang. Siapa? Si Cakok. Sama si Jalu. Jalu. Bang Murdan. Iya. Masih ingat juga. Ingat gua, Wok. Begini Bang Murdan. Iya, Wok. Saya datang ke rumah Bang Murdan. Iya, ada apa? Hingga bodoh pentar dididik sama Bang Murdan. Kadanan Bang Murdan. Kiriman rokok, duit. Ternyata jong. Ini begini, Wok. Bukan gua kagak ingat kepada lu orang. Iya. Lu tahu kan? Betul. Pintar dan bodohnya lu adalah gua yang Betul ya, Bang. Ingat kita belasan tahun tidur di hutan boleh dikatakan panas. Iya. Hujan ke hujan. Ini hari gua juga nggak bisa bentangin terhadap. Maksud abang coba? Gua lagi pusing. Pusing ya, Bang. Mikirin bentangin terhadap abang. Mikirin apa abang dibusin sama orang? Pusing gua. Kerjaan sama orang. Tidur kagak mau pules. Coba bentangin, Bang. Gua tidur kagak mau pules, Wok. Ah, terus? Iya. Iya, banyak nyamuk. Nggak ada. Nah, Bang. Ini begini, Wok. Iya. Maksud dan tujuan lu datang ke gua ada apa? Betul. Apakah lu mau ngajak gua ngerampok apa bagaimana? Nah, abang tuh sendiri, Bang. Iya. Biasa saya juga, Bang. Nah. Rasanya gua malu amat. Bentangin aja, Bang. Sebab udah kembali ke masyarakat. Gua lagi pusing mikirin keponakan gua belum sampai. Si Usup. Iya. Terus? Ya gua lagi pusing aja mikirin dia ini. Usup yang saudara abang. Sekarang begini deh, Wok. Iya. Berhubung lu juga jalan terlalu jauh. Ah. Di belakang lu ada kopi. Lu berhenti dulu warung. Oh, saya ngopi dulu. Ngopi dulu dah. Ya. Sebutin nama gua dah. Sama tinggal, Bang ya. Iya. Udah, dah. Pikiran lagi pusing ada aja. Mana nong rumahnya udah nyampe belum? Cang, Cang. Mana nong? Cang, Cang sehat Cang. Sehat. Iya. Ini lu pada puasa begini dari mana? Cang, Usup tempo hari yang datang ke rumah Encang minta alamat Cing Sarta. Iya. Buat minjem duit. Usup datang ke sono, Usup bukan dikasih, malah diinjek-injek sama Cing Sarta. Astaga. Jadi lu kagak dikasih? Iya. Kelewatan bener ya. Usup bawa pulang. Ma, Usup ajak lagi ke rumah Cing Sarta. Oh, jadi lu kembali lagi ke rumah si Sarta ngajak emak? Iya. Tetep. Ini emak gak diajak? Kagak dikasih. Emak, Cang. Emak udah 7 hari kemarin. Emak udah kagak. Atau lu kagak mau bilang sama Cang lu? Jauh, Cang. Cang kan di Meruya. Kan sekarang udah zaman yang nge-WA. Kabarin orang Cang lu. Kelewatannya. Jadi lu kagak dikasih ya masih Cing lu? Iya. Kelewatan bener kah? Sampai 1000 perak kagak dikasih? Kagak, Cang. Apa yang lu dapet dari Cing lu? Kagak, cuma diinjek-injek, diguyur, Usup. Sup? Iya, Cang. Usup berdua sama ade lu, Alna. Iya. Ini sekarang begini. Iya. Udah lu di dalam dulu sama Cing lu dah tuh, Cing lu lagi masak noh. Dulu ke dalam dulu makan dah. Tuntun dong, iya. Pusing bingung si Murdan hari ini. Kedatangan ponakan minta warisan kepada adik yang bernama si Sarta. Bagaimana caranya ngakal? Langsung aja, langsung. Saudara yang tua nggak kehabisan akal karena tadinya bekas tidur di hutan. Mempunyai kawan yang bernama si Bel. Oh, oh ini. Kenapa bang? Ini begini, Bok. Rumahnya abang kaget apa bang? Oh, ibaratkan darah sedang di atas. Sebab apa? Gua nggak dengar kabar keponakan gua sampai siksa kepada gua punya saudara. Ya terus? Ini hari kita berangkat ke rumah si Sarta. Oh, ke rumah Bang Sarta. Ya, sebab selain daripada saudara yang tua ngurusin ini masalah kagak beres. Nah itu bang. Ini hari lu iring gua. Kita berangkat. Tenang saya iring bang. Berangkat. Baik saya iring saya punya kawan. Ini begini, Bok. Ini kan urusan rumah tangga. Lo jangan ikut campur. Bila mana udah kelewat ukuran baru gua serahin kepada lu. Iya udah. Gua panggilnya. Assalamualaikum. Hei, siapa ini? Siapa saudara? Oh, saudara bertanya kepada saya. Iya. Nih yang disebut yang namanya seorang keamanan. Tahu? Oh, jadi ini keamanannya? Iya, betul. Apakah boleh saya bertanya? Oh, silakan Pak. Apakah benar ini rumahnya si Sarta? Oh, kagak salah, ini rumahnya Sedagar Sarta. Jadi ini keamanannya? Betul. Kagak salah. Bisa bertemu dengan majikan? Oh, bisa. Bapak ada maksud dan tujuan apa ingin bertemu dengan majikan saya? Ini urusan keluarga. Oh. Jangan ikut campur. Sebab ngelebat nih si Murdan golok udah mencereng. Oh. Wah. Lu panggil majikan. Jadi begini, Bang. Apa yang namanya saya megang seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng berat. Ya, entengnya saat saya nerima gaji, beratnya saya nerima tamu yang tengah malam gak diundang. Itu udah jadi tanggung jawab saya. Boleh lu nyombong, boleh. Yeah. Jadi tetap centeng akan bertahan. Oh, tetap gua bakal gua bela gua punya majikan. Centeng kagak tahu berhadapan dengan siapa ini. Nggak tahu, nggak perlu gua tahu. Iya. Jadi begini. Iya. Dia ngadepin keamanan. Jadi lu masih mau bekeras? Oh, tetap teng. Iya. Tetap gua bekeras. Ini ya, ini malam kalau nggak bisa si Murdan leher centeng ke bawah. Ini orang ngomong udah kayak dodol jatuh ke tanah. Iya, dicicipin manis di papak ngeres. Pulang. Keras giginya centeng. Udah teng, jangan ikut campur. Pantang buat gua pulang, lo tau. Tetap gua nggak bela, gua punya majikan. Juga ku Melayu, sayang disayang, kain pelikat jahit pergi. Tanjung Burung kampung Melayu, sayang disayang, kain pelikat jahit pergi. Keras giginya. Kakak mau panggil punya majikan. Gua nggak bakal gua panggil kalau maksud tujuan lu pada jahat. Bukan semurdan kagak ada lagi yang ada. Teng. Ya. Gua tanya sekali lagi. Ringkas gua punya pembicaraan nih. Majikan lu mau panggil apa kagak? Begini, Bang. Yang namanya saya yang megang tanggung jawab. Apabila ada tamu nih, saya yang tanggung jawab. Oh, lu merasa makan gaji? Iya, betul. Jangan salahin semur dan ini hari kalau centeng saya pindahin ke bisa. Wah, nggak gampang, Bang. Paksa. Iya. Bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup Bang Dedi berkata-kata. Niup suling bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Tidur miring rasa di samping, tidur miring rasa di samping, berbayang-bayang di bulu mata. Gugur bunga karena layu. Ini begini kan. Ini orang waduh, udah kayak makan dodol jatuh di tanah, dicicipin manis di papa ngeres. Majikan kenal? Bang. Masih ingat tuh. Biar bagaimana ke saudara gua, Wok. Si Sarta adek gua. Iya. Saudara abang ini. Adek gua yang bontot. Waduh, pakai pendasi, pendasi. Abang udah lama, Bang. Waduh. Lu centeng miara di mana centeng? Ya namanya dia keamanan saya. Wajar kalau dia tetamu datang gak dikenal dia ngejatuhin tangan, Bang. Karena dia seorang keamanan, Bang. Merasa makan gaji. Coba. Dia nggak tahu siapa yang ada. Pak Centeng, tolong diambilkan bangku Pak Centeng. Centeng. Ini cangkong sama. Iya. Sarta? Iya, Bang. Gua saking gua bela keponakan, gua kalau kakak bela keponakan, gua Iya. Bakal ninjak rumah tangga lu. Abang kira-kira datang ke rumah tangga saya ada perlu apa, Bang, sampai abang bikin keributan di rumah tangga saya? Gua dulu ntar yang ngeberesin. Baru kurang aja. Biarin. Biar kita ada. Ini urusan keluarga saya, Pak Centeng. Bukan begitu, saya khawatir. Iya, saya. Mau ke karet. Ini nggak ada. Sarta. Iya, Bang. Gua ringkes, gua punya pembicara. Iya. Coba, ada apa, Bang? Gua pengen tanya sama lu. Iya. Apakah kemarin lusa ada yang sampai ke rumah tangga lu? Kemarin lusa memang ada yang sampai ke rumah tangga saya, Bang. Iya. Itu Mpok Sarti sama anaknya. Dia datang ke rumah tangga saya, Bang. Dia cerita mau pinjam duit sama saya. Iya. Pinjam duit nggak saya kasih. Dia ngungkit-ngungkit masalah warisan, Bang, sama saya. Sedangkan warisan dia aja di saya udah habis. Lah boleh jadi dia kata ke situ. Sebab apa? Lu ingat yang di Kulon? Itu surat adalah kita surat masih gongsi tanah. Memang betul ke situ. Apa abang tahu? Bang Sabar tutup umur, hah? Talil malam pertama nuju hari ngeratus 40 sampai setahun. Apa abang keluar duit? Nih bang, sis harta yang bertanggung jawab. Asal abang tahu. Oh jadi lu ngitung ke situ? Udah jelas bang. Yang namanya sama saudara lu ngitung ke situ? Iya. Nggak gua sangka nih anak. Ini yang disebut adalah kepiting mati ditusuk. Rambut keriting kecuantungnya busuk. Sama saudara. Terserah abang mau bicara apa kepada saya. Hah? Asal abang tahu. Abang datang kemari, berita begini begitu tetap bang. Warisan bang Sabar di mari udah nggak ada. Sekarang abang mendingan pulang aja. Sarta. Iya. Gua adalah saudara lu yang paling tua. Iya. Apalagi gua ngelihat si Usup adalah udah kagak bisa ngelihat. Berdua bisa. Gua dapat kabar adalah emaknya juga sudah mati. Iya. Sampai segitunya tega. Serta. Iya. Lu ingat abang lu si Murdan? Saya tahu. Belasan tahun si Murdan menjadi seorang penyamun. Iya. Hutan mana yang belum pernah gua sapa, lu boleh tanya adalah si Murdan. Memang saya tahu ke situ. Bang, waktu almarhum orang tua kita masih ada, antara kita tiga saudara, yang paling tua kan Bang Murdan. Iya. Yang ketua almarhum Bang Sabar. Yang ketiga ini adalah saya. Bos Sarti sama si Usup datang kemari pinjam duit, nggak dikasih, dia ngikut masalah warisan, Bang. Warisan yang mana yang dia mau? Boleh jadi dia bisa minta warisan kepada lu sebab itu surat masih bulat, masih gongsi. Sekarang gini aja. Iya. Kalau lu juga kagak mau gua ajak ke balai desa. Iya. Gua mau minta girik dah surat, coba gua pengen lihat. Oh, nggak bisa, Bang. Gua pengen periksa. Nggak bisa. Sebab apa? Warisan Bang Sabar udah nggak ada di saya, Bang. Oh, kalau begitu mah saudara gua yang kagak bener, Wok. Hah? Kalau begitu mah saudara gua yang kagak bener. Hah? Sebab pengen nguasain keluarga saudara dari keluarga gua. Hai. Teng. Ini mah Ari, lu kalau nggak mau pala lu pindah, lu masuk ke dalam. Tetap. Sebab ini urusan rumah tangga gua. Terpaksa juga ini malam gua akalan batuin tangan. Oh, silakan. Tetap Bang, saya jadi lu kagak mau ambil tuh. Tetap saya bertahan, Bang. Warisan yang mana lagi yang dimungkin? Baik. Keras gigi dan anak. Bukan begitu. Sebab waktu peristiwa itu gua kan lagi ngerem, lu tahu kan? Gua mana tahu nih anak kerokotin panda si Usup bapaknya. Sebab adek gua mah emang penyakitan dia mah. Sebenarnya mah bukan turunan susah. Dasar saudara gua yang salah. Udah lebih baik abang jangan bikin ribut rumah tangga saya. Iya. Ini mah berarti lu kagak mau juga. Oh, tetap saya bertahan, Bang. Karena itu hak saya. Lu kagak ada rasa hibah sama si Usup. Oh, tetap saya nggak peduli. Si Murdan bekas perampok masih ada rasa kasihan. Saya tidak peduli Bang Murdan biarpun dia juara juga. Jangan salahin abang lu yang paling tua. Kalau apa nggak jatuhin kepada. Paksa lu juga kagak mau ngasih surat. Tetap Bang saya bertahan. Kagak mau ngasih. Tetap. Hampura nih malam ini. Si Murdan bakalan bukan malaikat lagi yang mencabut nyawa. Oh, silakan. Melainkan si Murdan ini. Yang mana? Wayang mana? Iya, wayang mana? PKLB. Iya. Udah bang, maafin saya bang. Kalau selama ini saya udah gelap mata tentang masalah warisan bang. Memang sebenarnya warisan bang Sabar masih ada sama saya. Coba lu ambil. Lu ambil coba suratnya. Ramji ada. Bentar, wo. Gua pengen ngeliat giriknya ini bener apa kagak. Betul bang, itu giriknya belum dipecah. Cuman warisan Bang Burhan doang yang udah diambil dipindahin ke Meruya. Oh iya. Nama gua udah nggak ada, Wok. Nama gua ya. Oh, gua udah gua jualin. Iya, gua pindahin ke Meruya. Bang, atas nama si Usup masih ada. Sekarang mendingan kita ukur aja. Warisan Bang Sabar masih ada 150 meter lagi, Bang. Ukur Bang aja, ukur Bang. Kuburan yang itu yang Bang. Iya, di situ aja. Comberan orang itu, comberan orang. Ada pelatok orang itu. Ya, Bang, maafin saya kalau selama ini saya gelap mata Bang ya. Memang yang namanya orang serakah ke banda hidup itu bakal berkah. Bang. Nah, itu lo tahu. Iya. Mungkin mata saya dibutain sama kekayaan Bang. Saya nggak peduli sama saudara yang susah. Maafin saya Bang. Baik. Biar bagaimana ke saudaraku wawok yang muda. Hah? Bagaimana gua jadi saudara orang yang tua? Abang urus aja kalau begitu masalah warisan si Usup sama orang tuanya. Iya. Urusan abang, abang yang paling tua. Iya Bang ya. Dulu, lu ambil ini gua mau teken, gua pengen tahu nih. Ambil pulpen. Coba nih kalau nggak dia ada tekenan dia bahaya. Bahaya, Wok. Coba lu teken. Iya Bang, saya teken Bang. Sebab ya, apa? Ya. Abang urus yang betul, biar dibagi rata warisan almarhum orang tua kita ya Bang ya. Ya udah kalau udah begini itu saya berangkat ke desa dah. Iya Bang, silakan Bang. Iya. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, saya bertemu lagi. Pemain selamat, panjang selamat, warga selamat. Kami berhenti dengan hormat. Wallahumma biqlamu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.